Acclamons fort le Seigneur. Mina míaƒo asikpe sesẽ na Aƒetɔ. Ce soir, c'est pour toi. Wòtrɔ ya ye. Cette nuit, c'est pour toi. Zã ya ye. Le Seigneur te visitera au nom de Jésus. Aƒetɔ la dzi wò kpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Il te donnera un grand repos. Ana wò gbɔɖeme gã aɖe. Aidez-moi à crier repos. Mikpe ɖe ŋuti magblɔ be gbɔɖeme. Repos dans ton âme. Gbɔɖeme le wò luʋɔ me. Repos dans ton esprit. Gbɔɖeme le wò gbɔgbɔ me. Repos dans ton cœur. Gbɔɖeme le wò dzi me. Repos dans ton corps. Gbɔɖeme le wò ŋutilã me. Repos maintenant. Gbɔɖeme fifia. Repos en 2025. Gbɔɖeme le ƒe yi mia Repos míatia me. pour toujours. Gbɔɖeme Et ɖaa tsɔ yi. repos au ciel au nom de Eye Jésus. gbɔɖeme le dziƒo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Prions tous ensemble. Mina míado gbe ɖa ɖe Notre Père et notre Dieu. Mía Tɔ, mía Fofo. Merci pour ce grand succès que tu nous as accordé pour ce programme de fin d'année. Míeda akpe ɖe nuwuwu ƒe nuwu ƒe ɖoɖo ya yi ke nèna wòdze dzi na mí nyuie. Édition de décembre 2024. Eye ƒe ɣleti kpɔtɛkpɔtɛa ƒe ɖoɖo. Tu n'as pas permis que l'ennemi ait accès. Mèɖe mɔ be futɔ nɔ wòakpɔ dziɖuɖu o. Mais tu as passé par tous les moyens pour rendre vraiment possible le programme. Èto mɔ sia mɔ dzi be ɖoɖo ya nekpɔ me vava Reçois ŋutɔŋutɔ. tous nos remerciements au nom de Jésus. Wò akpedada le Yesu ƒe ŋkɔ me. Reçois toute la gloire au nom de Xɔ Jésus. ŋutikɔkɔe gã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Seigneur, tes enfants sont là. Viwòwo va ye. Seigneur, certains sont connectés. Ame ɖewo tsaka Et eku mie. certains n'ont pas pu venir. Ame ɖewo mekpe ŋute va o. Seigneur, je prie Medo gbe ɖa pour tout. na ame sia ame ta. Que ce soir, Wòe wòtrɔ ya. que la puissance de Dieu Mawu be ŋusẽ jaillisse sur tout le monde. ne gba go ɖe ame sia ame dzi. Que le ciel soit ouvert sur tout le Dziƒo monde. ne ʋu ɖe ame sia ame dzi. Et que le repos tant attendu soit, Seigneur, le partage de tout le monde au nom de Jésus. Gbɔɖeme mi nɔ te kpɔ tso gbe ɖe gbea ne zu amenukpɔkple ŋku wòanye ame sia ame ƒe gomekpɔkpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le repos, Seigneur, du péché. Agbɔɖeme tso nu vɔ̃ si me. Le repos de l'oppression de Satan. Agbɔɖeme tso Satana ƒe ziziɖame Le dzi to me. repos des maladies. Agbɔɖeme tso dɔlélewo si me. Le repos des soucis. Agbɔɖeme tso tamebubuwo si me. Le repos sur tout plan. Gbɔɖeme le go sia go me. Que tes enfants fassent l'expérience réelle Viwòwo numetoto ŋutɔŋutɔ. de ce repos au nom de Jésus. Na gbɔɖeme ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Merci parce que tu m'as exaucé. Akpe be ɖo to mí. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe. nous sommes là. Míeva ɖo. Parle. Ƒo nu. Au nom de Jésus, nous avons prié. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖe le. Donnez-moi un grand Amen. Migblɔ amen gã ɖe nam. Depuis quelques jours, quelques semaines, Tso nous ŋkeke sommes ɖewo en train de kɔsiɖa parler à ɖewo propos ya. du repos. Míle ƒoƒo ku ɖe gbɔɖeme yi ŋuti. Entrer dans son repos. Ge ɖe eƒe gbɔɖeme me. Et ce soir, Wòtrɔ ya. j'aimerais vous entretenir sur le thème le grand repos après le service divin. Eye gbɔɖeme mɔmlɛa, gbɔɖeme gã mamlɛa nenye be ewɔ dɔ na Aƒetɔ le anyigba ya dzi Le vɔ. grand repos Gbɔɖeme gã qui attend tout le monde. yi ke nɔ te kpɔ ame sia ame. Les serviteurs et les servants de Dieu. Mawu ƒe subɔla ŋutsu, nyɔnu. Le grand repos qui les attend. Gbɔɖeme gã yi ke nɔ te kpɔ wo. C'est de ça que j'aimerais parler aujourd'hui. Eya ŋuti míaƒo le wòtrɔ ya. Il y a un repos terrestre et un repos éternel. Gbɔɖeme le anyigba ya dzi kple gbɔɖeme mavɔmavɔ gbɔna. Après le salut, Le ɖeɖekpɔkpɔ vɔ megbe. alors Dieu veut que nous le servions. Mawu dzi be mía awɔ dɔ na ye. Et après le service, Le dɔa wɔ megbea. il faut aller te reposer. Eɖo la ayi gbɔɖeme. Et dans ce repos éternel, Eye le gbɔɖeme mavɔ ma mea. il y a des récompenses. Fetu geɖewo li. Et je prie à Dieu Eye medo gbe ɖa na Mawu. que vous et moi, Be nye kple miawo siaa. le jour de cette récompense, Mía kpata míakpɔ gome le fetu ya me. au tribunal de Jésus-Christ, Le Yesu Kristo ƒe fiazikpui ma au ŋgɔ. moment où il va vouloir récompenser les serviteurs, Nenye be woatu fe na dɔlawoa. que vous et moi, Nye kple miawo siaa. on soit là-bas. Míanɔ fi ma. Donne-moi un grand amen. Gblɔ be amen. Ésaïe 42, Esaya ta 42. verset 1. Kpukpui gbã. Voici mon serviteur que je soutiendrai, mon élu en qui mon âme prend plaisir. J'ai Voilà. mis mon esprit sur lui. Il annoncera la justice. aux nations. Kpɔ ɖa, nye dɔla enye si malée ɖe te, nye ame tiatia si ƒe nu nyo nunye. Meda nye gbɔgbɔ ɖe dzi ne wòahe nye ɖoɖowo ayi na dukɔwo. Voyez, c'est ça l'objectif de Dieu. Eya nye Mawu ƒe taɖodzinu. Il nous a appelés pour que nous annoncions sa justice aux nations Mawu yɔ mi be míaɖe yeƒe dzɔdzɔenyenye afia dukɔwo par la puissance du Saint-Esprit. to Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Dans Malachie chapitre 3. Le Malachia ta 3. Malachie 3, Malachia ta 3. Verset 13. Kpukpui 13. Malachie chapitre 3, Malachia ta 3. À partir du verset 13. Kpukpui 13lia. Vos paroles sont rudes contre moi, dit l'Éternel. Et vous dites, qu'avons-nous dit contre toi? Yehowa be, miegblɔ nya sesẽ ɖe nunye, eye ne miebe, nya ka míegblɔ ɖe ŋuwò hã la. Verset 14. Vos paroles sont rudes contre moi, dit l'Éternel. Et vous dites, qu'avons-nous dit contre toi? Bon, verset 13. Verset 13. Vos paroles sont rudes contre moi, dit l'Éternel. Yehowa be, miegblɔ nya sesẽ ɖe nunye. Et vous dites, qu'avons-nous dit contre toi? Eye ne miegblɔ be, nya ka míegblɔ ɖe ŋuwò hã la. Verset 14. Vous avez dit, c'est en vain que l'on sert Dieu. Qu'avons-nous gagné à observer ses préceptes et à marcher avec tristesse à cause de l'Éternel des armées? Ɖe miegblɔna be, Mawu subɔsubɔ la dzodzroe, vi ɖeka wònye be woalé ƒe ɖoɖowo me ɖe asi eye woanɔ ahovɔ me nɔ yiyim le Yehowa Zebaot ŋkume mahã? Mon message ce soir, c'est en même temps des conseils que l'Esprit de Dieu ou Dieu veut nous prodiguer. Mawunya anye toɖoƒonya yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ di be yeatsɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ici, c'est le comportement qu'affichent certains ou plusieurs personnes. Nu yi dzɔ le teƒe ya nye agbenɔnɔ yi ke ame geɖewo nɔna. Il dit que c'est en vain que l'on sert Dieu. Be dzo mi gblɔna be mie Mawu subɔsubɔ la dzodzro ye. Et beaucoup croient que les serviteurs de Dieu sont des fainéants, sont des misérables, les malheureux, et c'est comme ça qu'on les considère. Eye ame geɖewo susunɛ be Mawu be dɔtsɔlawoa wonye ame ɖigbɔ, womenya nu o. Ou bien ceux qui se donnent au service de Dieu, ils n'ont rien à faire, raison pour laquelle ils sont engagés. Ame geɖewo gasusunɛ bena me yiwo tsɔ wo ɖokui be yewoasubɔ Mawua atsɔ dɔ na Mawua wonye ame yi ke dɔmanɔsitɔ wonye, eya ta wotsɔ wo ɖokuiwo do dɔ ma me ɖo. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui, même au sein de l'Église, il y a certains ouvriers qui osent demander à leur leader, ils disent, ah, moi je sais, s'il faut me chercher quelque chose, hein, si par mois vous pouvez trouver certaines primes, alors ça me ferait plaisir, je serai toujours actif et vous me verrez toujours présent. Eye miakpɔ dɔwɔla aɖewo agblɔ na kplɔla be ne edzi be mawu ama ne mawɔ dɔ na ya mi ɖo na di nu vivi nam ɖe gome nenye be mete le nu vivi kpɔ ma manɔ dɔa gbɔ awɔ dɔa ɖaa. Voyez, donc il dit, c'est en vain que Ah ben. nous servons Dieu. Dzodzroe mi le Mawu subɔm be. Il n'y a rien à gagner en le servant. Naneke mele miakpɔ vi ɖeke mele me na J'aimerais mi o vous dire ɖe. que c'est faux. Magblɔ ne mi be adzeɖaɖa Le sɔŋ plus ye. grand travail, un travail, le travail honorable qui donne l'honneur, qui donne la gloire. Et c'est le service divin. Magblɔe na mi be bubu dɔ wònye yi ke kɔna ame ɖe dzi wònye dziƒo ƒe dɔdeasi. Maintenant, nous estimons heureux les hautains, oui, les méchants prospèrent, oui, ils tentent Dieu et ils échappent. Vous voyez, non? Ke azɔ la yewo le dadalawo kafum ne nuvɔ̃ɖiwɔlawo li ke eye si wote Mawu kpɔ la wosi le nu oa. C'est ce que certains disent. Nene ame aɖewo gblɔna. Donc, laissez-nous nous occuper de nos affaires et vraiment nous aurons des profits, nous tirerons des profits. Mi ɖe mɔ mía ŋutɔ míayi míaƒe dɔ gbɔ ale be míakpɔ vi ɖe geɖe tso míaƒe dɔwɔnawo me. Et il y a certains quand même qui sont très sages et qui craignent Dieu. Ame ɖewo meƒoe ɖewo ko wonye aɖaŋudzelawo yewo vɔ̃ Yehowa. Alors, ceux qui craignent l'Éternel se parlaient l'un à l'autre. L'Éternel fut attentif et il écouta. Et un livre de souvenirs fut écrit devant lui pour ceux qui craignent l'Éternel et qui honorent son nom. Ale. Yehowa gblɔ Yehowa vɔ̃lawo gblɔ wo nɔewo dome nye si. Yehowa ɖo to see eye wòŋlɔ ŋkuɖodzigbalẽ le eŋkume na Yehowa vɔ̃la kple ame siwo lé ŋku ɖe eƒe ŋkɔ ŋu la. Ils seront à moi, dit l'Éternel des armées. Donne-moi un grand amen. Woanye woazu woawoe azu tɔnye migblɔ amen. Ils m'appartiendront au jour de comme un homme a compassion de son fils qui le sert. Woawoe azu tɔnye le ŋkeke si wɔ ge mala la dzi. Yehowa Zebaot ye gblɔe eye makpɔ wo ta abe ale si ŋutsu kpɔ via si subɔnɛ la ta ene. Et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant, entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Emegbe miakpɔ vovo si le ame dzɔdzɔe kple ame vɔ̃ɖi dome kple vovo si le Mawu esubɔla kple ame si mesubɔnɛ o la dome. Servir Dieu a un grand prix. Efetu gã aɖe wònye be woatsɔ dɔ ne Mawu le anyigba ya C'est dzi. un grand privilège de servir le Dieu vivant. Viɖekpɔkpɔ gã aɖe wònye be nàtsɔ dɔ na Mawu gã le anyigba ya dzi. Et servir Dieu signifie toujours recevoir la grâce de Dieu pour faire ce que nous avons à faire. Ni dɔtsɔtsɔ na Mawu akpɔe nyi bena axɔ Mawu ƒe amenuveve be dɔ yi ke Mawu tsɔ de asi na nàte ŋu awɔe bɔbɔe ɖe. Tu reçois la grâce Axɔ amenuveve. pour faire ce que tu es appelé à faire. Nu yi ke nu yi ta Mawu yɔ wò ɖoa, na awɔe. C'est ça le service divin. Eyae nye dziƒo ƒe subɔsubɔ. Si tu ne le sais pas, Ne menyie oa, comme cela se doit, ne mesubɔe ale yi wodze oa, à partir d'aujourd'hui, tso gbea dzia, tu auras cet engouement. Amenuveve ma la su asiwò. Tu auras cette faim. Dɔwuame ma la su Et asiwò. cette soif Tsikɔwuame ma la su asiwò. de faire partie de ceux des serviteurs de Dieu. Be anɔ Mawu dɔtsɔlawo dome. Plusieurs sont ce qu'ils sont aujourd'hui, Ame geɖewo nye nu yi ke wonye gbea. souffrant, Le fukpekpe me. malheureux, Nye nublanuitɔwo. parce qu'ils ont mis, relégué ce dont Dieu pas ce sujet au second rang. Elabe wotsɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔ va da ɖe megbe. Le service divin devait être prioritaire pour tout le monde. Dɔtsɔ na Mawu ɖe anyi gbãtɔ ƒe gbãtɔ na mí. Tu sers Dieu et tu sers les autres. Atsɔ dɔ na Mawu eye atsɔ dɔ na ame bubuwo. Premier point, l'appel à servir Dieu et les autres. Ame akpa gbãtɔ yɔyɔ hena Mawu subɔsubɔ kple ame bubuwo. Nous sommes appelés à servir Dieu Woyɔ mí be míayɔ míasubɔ Mawu. et à servir nos voisins, à servir nos frères, nos sœurs. Eye míazu subɔla akpe ɖe amewo mía nɔvi ŋutsu kple nyɔnuwo ŋuti. Un vrai enfant de Dieu est serviteur, Mawu vi vava ɖe dɔtsɔla wònye. prêt à servir et Dieu et tout le monde. Sɔgbe be yeasubɔ Mawu eye asubɔ amegbetɔwo Peu gɔ̃ hã. importe ta position sociale, Meka ɖoƒe kɔkɔ yi ke le nɔ le hadome gbenɔnɔa peu me o. importe ton statut. Meka dɔ yi ke nèwɔna o. Tu es appelé, si tu es enfant de Dieu, né de nouveau authentiquement, tu es appelé à servir. Nenye Mawu vi yi ke exɔ gbugbɔgadzi vavã woyɔ wò be nànye subɔla. À servir Dieu, Asubɔ Mawu. à servir mon voisin, mon prochain. Ne asubɔ hawovi. À le servir Asubɔe. de tout cœur, Kple dzi blibo. de toute âme Kple luʋɔ blibo. et de toute ma pensée. Kple nye susu blibo. 2 Timothée 1, verset 9. Timote evelia eta gbã kpukpui asieke. 2 Timothée 2, verset 9. Timote evelia. Mais 2 Timothée 1 plutôt, verset 9. Timote evelia eta ve. Eta gbã kpukpui asieke. Qui nous a sauvés et nous a dressé une sainte vocation, non à cause de nos œuvres, mais selon son propre dessein et selon la grâce qui nous a été donnée en Jésus-Christ avant les temps éternels. L'appel à Ame si ɖe mí une eye wòtsɔ sainte yɔyɔ kɔkɔe vocation. yɔ mí menye le míaƒe dɔwɔwɔ nu o, ke boŋ le ya ŋutɔ ƒe tameɖoɖi kple amenuveve nu. Si wòtsɔ na mí le Kristo Yesu me hafi yi mavɔmavɔ la dze gɔme. Il nous a adressé une sainte vocation. Wòtsɔ yɔyɔe kɔkɔe yɔ mí. L'appel service. Yɔyɔ na Mawu ƒe dɔwɔwɔ. Pour tout le monde. Me sia me be nyae. Depuis le premier jour que tu donnes ta vie au Seigneur. Tso gbegbe tsɔ agbewo na Kristo. Depuis le premier jour que tu entres dans le royaume. Tso gbegbe nètsɔ ɖokuiwò da asi na fiaɖuƒea. Ce qui suit maintenant. Nu yi ke adze yomea. C'est le servir. Be asubɔ Aƒetɔ. C'est le servir. Asubɔ Aƒetɔ. Et en servant Dieu, tu sers vraiment ton voisin Le ou ton Mawu prochain. subɔsubɔ mea, ele subɔ nɔhawovi. Jésus dit, Yesu be, J'ai faim, vous ne m'avez pas donné à manger. Be dɔ wum, mi mena nu meɖu o. J'étais en prison, mais vous ne m'avez pas visité. Menɔ gakpɔ me eye mi meva gbɔnye va kpɔm J'étais ɖa o. nu, mais vous ne m'avez pas revêtu. Eye menɔ amama, mi medo awu nam o. Et ces gens-là disent, c'est depuis quand Ame mawo bia be ɖe gakamee míekpɔ nenema? T'avons-nous vu nu? T'avons-nous vu avoir faim et nous n'avons pas intervenu? Míkpɔ be ele amama loo alo dɔwɔe mí meva xɔ na o. Nous n'avons pas intervenu. Mí meva xɔ na o. Et Jésus dit, Eye Yesu be, pendant que vous n'avez pas, ou bien vous n'avez pas fait cela à l'un de mes enfants, Gaƒoƒo mi mewɔe ne hawovi yi ke le nye vinyewo dometɔ ɖeka oa? Que c'est à moi que vous ne l'avez pas fait. Enyee mewɔe na o. Servir les autres, c'est servir Dieu. Asubɔ ame bubuwo nye asubɔ Mawu. Et nous sommes appelés à le faire. Eye woyɔ mi be míawɔe. Parce que quand on parle de servir Dieu, Ne woasubɔ plusieurs ne comprennent pas. Mawu ame geɖewo mesena egɔme o. Ils ne comprennent pas. Womesena egɔme o. Quand tu mets quelqu'un à l'aise, tu es en train de servir Dieu. Nenye be ekpe ɖe nɔviwò ŋuti eƒe dzidzemea, esubɔ Dans ton Mawue lieu de mee. service, tu es fidèle, tu fais tout ce qu'on te demande de faire dans la fidélité. Comme au Seigneur, c'est au Seigneur que tu sers. Nenye be Ce le n'est pas dɔa ton me, patron. ele dɔa me, enye nuteƒewɔla, dɔ ɖe kpekpe wodo asi na wòa, ewɔe le Mawu vɔvɔ̃ kple nuteƒewɔwɔ mea, Mawu subɔe nèle ema. Tu le fais de tout cœur, Ele wɔe kple dzi, avec crainte. Kple vɔvɔ̃. Tu es en train de servir Dieu. Ele subɔ Mawu ema. À la maison, tu obéis à ton mari. Tu es en train de servir Dieu. Nenye be le aƒe me, enyi tɔ ɖo na srɔ̃ŋutsu, anya be le subɔ Mawu ema. À la maison, tu prends bien soin de ta femme, tu la rends joyeuse, tu pourvois à ses besoins, tu es à son côté, tu es en train de servir Dieu. Nenye be le aƒe me, eléa be ne srɔ̃wò, ekpena ɖe eŋuti, eɖona eƒe hiãwo ŋuti nɛa, anya zi ɖeka be le subɔ Mawu ema. Oui, tu vas vers une âme, tu l'entretiens bien et tu l'amènes au Seigneur, tu sers Dieu. Ne yeyi ame ɖe gbɔ kpe ɖe eŋuti wòva dze si Aƒetɔa, ele subɔ Mawu ema. Dieu nous aidera. Mawu la kpe ɖe mía ŋuti. Dans Luc 22, verset 27. Luka ta 22 kpukpui 26. Car quel est le plus grand, celui qui est à table ou celui qui sert? N'est-ce pas celui qui est à table? Et moi, cependant, je suis au milieu de vous comme celui qui sert. Elabena ame kae nye gã wu, ame si bɔbɔ nɔ kplɔ̃ ŋuti loo alo ame si le su, le subɔsubɔ, ame si le subɔsubɔm la mahã? Menye ame siwo bɔbɔ nɔ kplɔ̃ ŋuti wua? Ke nye la, mele mia titina abe subɔla ene. Jésus-Christ, il est Seigneur, il est roi, il est le maître. Yesue nye Aƒetɔ, fiawo dzi fia. Il est supposé, hein, être servi. Eɖo la subɔe. Mais au contraire, c'est lui qui sert les autres. Boŋua ye zu subɔla na mí. Il sert les autres, il sert même ses disciples. Esubɔna eƒe apostolowo gɔ̃ hã. Il les essuie les pieds. Eye wòklɔna afɔ na wo. Il fait tout Ewɔna ɖe sia ɖe. pour montrer un modèle, nous laisser un modèle. Be yeaɖe kpɔɖeŋu agblẽ kpɔɖeŋu ɖi na wo. Je prie que le Seigneur nous donne la grâce. Medo gbe ɖa be Aƒetɔ nana mía amenuveve. Pour que 2025 soit une année de changement. Ale be ɖe ƒe yi me míadzea ƒe 2025 nenye tɔtrɔ ƒe ƒe. Celui qui sert, Ame yi subɔna. tu sers Dieu Subɔna Mawu. comme Dieu le veut. Abe le Mawu dzi. Ici-bas, Le anyigba ya dzi. tu auras le repos. Gbɔɖeme la su asiwò godoo. Et dans l'éternité, Eye le mavɔmavɔ me. un repos. infini, éternel. Gbɔɖeme mavɔ anɔ anyi na wò. Les gens crient, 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 crient. Amewo le ɣli dzi. Oh Dieu, ne me vois-tu pas? Mawu, nye mele kpɔm oa? Dieu, pourquoi ne me bénis pas? Nu ka mele yram o? Pourquoi je ne suis pas en repos? Nu ka ta nye megbɔ ɖe me o? Pourquoi mon âme? Pourquoi mon corps? Nu ka ta luʋɔ nye kple Pourquoi les ŋutilã nye? difficultés par-ci, par-là? Nu ka ta fukpekpe li? Parce que vous ne servez pas le Seigneur. Elabe mele Aƒetɔ la subɔm ale yi wodze o. Parce que vous ne servez pas Dieu. Mele subɔ Mawu tawoe. Vous faites souffrir les autres à côté de vous. Ena ame bubuwo le fu kpem le axawo dzi. Vous faites souffrir vos femmes, vos enfants. Mina srɔ̃ŋutsu, srɔ̃nyɔnu le fu Parents, viaviaviwo le fu n'irritez pas kpem. les enfants, vous les irritez. Dzilawo, migado dziku na mia viwo. Allez Mile do partout le dziku monde. na wo. Faites des nations mes disciples. On ne va pas. Miyi miawo dukɔwo anye nusrɔ̃lawo. Mi mele yi o. Depuis janvier jusqu'à présent, combien d'âmes as-tu gagné? Tso ƒea be gɔmedzeka nuwuwu ya ɖe, luʋɔ nenie nèkplɔ va tsɔtsia me? Combien de rétrogrades tu as ramené au Seigneur? Ame nenie nèkplɔ va Aƒetɔ gbɔ? Les gens ont le cœur chargé, surchargé. Ils sont venus à toi. Qu'as-tu fait pour les récupérer, pour les aider à être à l'aise? Qu'est-ce que tu as fait? Agba nɔ amewo dzi ye wote ɖe ŋutiwò ɖe. Wɔna ke nèwɔ ana woƒe dzi ɖe dze eme Au eye woatrɔ gbɔ va contraire, Aƒetɔa gbɔ. au contraire, ta vie a renvoyé les gens. Le go bubu mea, agbewo boŋu nyawo do Tes go. paroles ont renvoyé les gens. Enyawo na amewo si dzudzo. Les gens ont refusé de venir à Christ ou de servir le Seigneur à cause de ton comportement, à cause de ton caractère. Gbenɔnɔ kple de yi ke le asiwò awɔe be amewo yi ava Aƒetɔa gbɔ wodzo si boŋ. Psaume 100, verset 2. Salmo ta 102. Psaume 100, Salmo ta 102. verset 2. Kpokpui velia. Ouvrez vos Bibles et nous allons lire ça. Mi ʋu miaƒe Bibliawo eye míaxlẽ ɖe dzo. Servez l'Éternel avec quoi? Avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Mi subɔ Yehowa kple dzidzɔ eye mitsɔ aseyetsotso do ɖe ŋkume. Oh, où sont les ouvriers de l'église de Deeper Life aujourd'hui? Deeper Life be dɔwɔlawo ɖe. Où êtes-vous? Fi ka miawo ɖe? Est-ce que nous servons Dieu encore avec joie? Ɖe mi gale kpɔ dzidzɔ le Mawu subɔsubɔ mea? Oh, que l'ancienne religion revienne. Subɔsubɔ gbãtɔa ne gbugbɔ trɔ va. Que ce soit dans la faim, Le dɔwui me o. dans les épreuves, Le dodokpɔ me o. on est content. Dzi le mía dzo dzidzɔ na mi. Et on sait, Eye mi subɔna. on loue Dieu. Dona akpe ɖe Mawu. On vient à l'église à temps. Dzo mi vana tsɔtsi kaba. On va dans les salles de saints de maison, on dirige les autres. Toi-même, tu n'as rien à manger à la maison. Aƒeme bɔbɔ mea, mi kplɔna amewo kple dzidzɔ gake naneke mele aƒeme na ɖu o. Tu n'as rien à manger. Naneke meli na ɖu o. On n'a même pas l'argent pour le transport. Ega meli tete aɖo ʋu ayi o. Mais on va très loin pour suivre la réunion des ouvriers. Gake mi zɔna fo yina didiƒe ayi ɖo ayi bɔbɔ. On marchait. Mi zɔna. Moi, je quittais Jean-Paul II ici, Medzona Air le Burkina, le Air Burkina Jean Paul II. pour aller à l'église à Zoroba, Be kaka tsɔtsia le Zoroba. au niveau du port. Le kaka port me. Même si on quittait le service tardivement, Ne mi dzo le dɔ me, mi tsi ŋgbe gɔ hã. je marchais. Mie zɔna fɔ. Où est-ce que j'ai trouvé l'argent pour les émigrants? Fi ka mekpɔ ga le aɖo ʋu. Je marchais. Mezɔna. Et je disais, même s'il restait 2 minutes pour la fin du message, je vais recevoir ma Be ne part. kpɔtɔ gaƒoƒo miniti ve ŋutɔ tsã, maxɔ tɔnye hafi agbɔ va. Je ne reste pas pour dire qu'on n'a pas vite terminé. Nye menɔna aƒeme gblɔ be o, womewɔ kaba o. Tout le monde était content. La joie dans nos cœurs. Ame sia ame keke le dzidzɔ me le eƒe dzi me. On n'a rien mangé, on sortait pour gagner les âmes. Nuɖuɖu le nuɖuɖu meli o, mi dona go agblɔ Mawu nya. Si les Eɖe âmes luʋɔwo. se convertissent là, tu es content. Nenye be kpɔ ame ɖe trɔ dzime va Aƒetɔ gbɔ dzi la dzɔ o. Tu es content. Yakpɔ dzidzɔ. Il faut un temps, ta femme, tes enfants ne trouveront rien même à manger. Ɖona gaɖo mea, aƒea mea ŋutɔ tsã nuɖuɖu ɖe kpe meli o. Et tu seras en train de délivrer les gens. Gake wo ma le do gbe ɖa na amewo Prier pour ta. les gens. Le tu kamewo. Jusqu'à 0 heure. Kaka zã ga 12. Vraiment après la sortie de l'église. Eye a- Tu commandes les démons, aider les gens à être en paix, à être libres. Amewo ne vo. Maintenant, tu as fini de travailler. Ebɔ ewɔ dɔ vɔe. Il n'a rien dans la poche. Naneke meli o, bi ɖeka mele agoa me o. Tu arrives à la maison, les enfants sont couchés comme ça. Eva ɖo aƒemea, ɖeviwo ku nyɔnuwo mlɔ Mais anyi. tu n'es pas découragé. Dzi meɖe le ƒo o. Ta décision, c'est continuer à servir le Seigneur. Nyametsotso dzi be akpɔtɔ yi doa dzi na Mawu. C'est ça, servir Dieu. Eyae nye Mawu subɔsubɔ. C'est comme ça. Nene wosubɔna Dans Mawu la ema joie. le dzidzɔ me. Ce n'est pas quand je suis nanti, je suis dans l'abondance, je suis vraiment garni de tout. Et je dis, ça, ce n'est pas le service divin. Me ɖe nenye be ga le asinye, nunɔamesi le asinye, ne meɖe alɔ me da ɖe nu ya like dzi, meda alɔ me da ɖe nu ya like dzi hafi mate subɔ Mawu. Ao, me Mawu subɔsubɔ ye ma o. C'est ça qui fait qu'aujourd'hui, l'œuvre souffre. Ewɔe be dɔa le fu kpem ale gbegbe. Dieu cherche les vrais adorateurs, ou bien les vrais serviteurs, il n'en trouve plus. Mawu le dzi subɔsubɔ vavãtɔwo, vɔ ame le kpɔm o. Et nous disons que Dieu nous bénisse. Eye mi le da ƒã be Mawu ne yra mi. Et nous voulons que Dieu nous libère de la main de nos ennemis. Mi dzi be Mawu ne tu ka mi le míaƒe futɔwo si me. Il faut que nous changeons le comportement Míatrɔ agbenɔnɔ dzro dans l'année à venir. le ƒe yi gbɔna me. Deutéronome 10, verset 12. Mose atɔ̃lia tawo kpɔ 10. Deutéronome 10, verset combien? Mose atɔ̃lia ta 10. Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel ton Dieu, si ce n'est que tu craignes l'Éternel ton Dieu, afin de marcher dans toutes ses voies, d'aimer et de servir l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme. À cause de mon temps, de le servir de tout cœur et de toute âme. Na subɔ Yehowa wò Mawu la kple wò dzi blibo kple wò luʋɔ blibo. De tout cœur. Dzi blibo. Les gens peuvent se moquer de toi. Amewo la te ŋu ko. Les gens peuvent t'abandonner. Amewo te gblẽ wò ɖi. Tu sais, Dieu, c'est-à-dire un service désintéressé. Etsɔ dzi blibo le Mawu subɔm. Un service désintéressé. Dzi blibo le Mawu subɔm. Je me rappelle, il y avait un vieux. Meɖo ŋku. Il a quitté Gabon, il était venu au Togo. Be ame ɖe tso Gabon va Togo. Et je faisais des programmes à Dakpame. Mele ɖo mewɔna ɖoɖo le Aɖakpame. Je courais de gauche à droite, on animait les grands programmes. Eye mele du menɔ du dzi to afia kple fia eye ɖoɖo yina dzi. Et il a demandé à sa femme de m'appeler. Eye wòto ne nu nyɔnua be wòayɔm. Il dit, ce jeune homme-là, Mais combien on le paie avec Oui, tout ma. ce qu'il fait là? Leke wo fe neni wotsuna le dɔa me? Et il m'a posé la question. Eye wòbia bia nam. Et j'ai ri. Meko nu vi ɖe. J'ai dit, papa, Me papa. ce que Jésus a fait pour moi Nu yi ke Yesu wɔ na ma. dépasse même qu'on me fixe un salaire. Be ɖa na ame ɖe ne va tu te fe na ŋutɔ ma te su o. Ai-je menti? Meɖe dzia. Salut gratuit. Ɖeɖekpɔkpɔ fata. La protection gratuite. Katsutsu fata. Le pouvoir gratuit. Ŋusẽ fata. Pouvoir sur les démons. Ŋusẽ ɖe Pouvoir gbɔgbɔvɔwo sur les dzi. maladies. Ɖe dɔlélewo dzi. Sur tout pouvoir de Satan. Ŋusẽ ɖe kpekpe yi ke Satana toa. Gratuitement. Wona mi faa. Mi metsu fo. Qu'est-ce que tu veux encore? Nu ka dzem ne le La ke? Respiration gratuite. Be ɖe egbɔna fata. Gratuite. Gbɔna fata. Qu'est-ce que tu veux que le Seigneur Nu ka dzi be Mawu ne gba wɔ na te ye? Fasse encore? On doit le servir Mi ɖo la subɔe. De tout cœur. Tso miabe dzi blibo. Dis, je le servirai. Be mia be gblɔ be masubɔe. Je dis, je le servirai. Be masubɔe loo. Avec joie. Kple dzidzɔ. Répète, avec joie. Gblɔe kple dzidzɔ. De tout cœur. Kple nye dzi blibo. De tout cœur. Nye dzi blibo. Dès aujourd'hui, au nom de Tso Jésus. gbea dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Romains 12. Roma ta 10. Romains 12, verset 11. Roma ta 10 kpokpu 11. Romains 12, verset 11. Roma ta 10 kpokpu 11. La Bible dit de servir Dieu Biblia be mi subɔ Yehowa. Avec zèle. Kple dzo. Avec zèle et enthousiasme. Kple dzo kple bibi. Ayez du zèle et non la paresse. Soyez fervents d'esprit. Servez le Seigneur. Nous n'allons pas aller en éwé à cause du temps. Mi ma kle le ƒe ŋku ɖo game ŋuti. Il dit de servir le Seigneur. Me subɔ Aƒetɔ. Comment est-ce que vous le servez? Leke mi le subɔm ɖo? Comment tu le sers? Leke ne subɔ Aƒetɔ ɖo? Luc 9, Luka ta 8. Verset 23. Kpokpu 23. Luc 9, verset 23. Luka ta 8. Kpokpu 23. Verset 23. Kpokpu 23. Il dit, puis il dit à tous, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Ça Donc, parle du service divin. Egblɔ na wo bena ne ame aɖe le didim be yeadze yonyeme la, Ne egbe nu ɖa le ye ŋutɔ ɖokui gbɔ eye wòatso eƒe atitsoga gbawo tso gbe eye wòadze yonyeme. Eya nye subɔsubɔ yi ke tso dziƒoa. Et nous devons servir Dieu dans la sainteté. Míesubɔ Mawu le kɔkɔenyenye me. Dans Exode 23. Mose ta 22 ta 23. Exode 23. Mose velia ta 23. Verset 24. Kpukpui 24. Verset 24. Kpukpui 24. Il dit, tu ne te prosterneras point devant les dieux et tu ne les serviras point. Tu n'aimeras point ces peuples dans leur conduite, mais tu les détruiras et tu briseras leur statue. Ekema mègade ta agu na woƒe mawuwo alo asubɔ wo o, eye mègawɔ nu si wowɔna la o, ke boŋ nàgblẽ wo eye nàgbã woƒe legbawo. Voyez, Dieu a ordonné à son peuple de ne pas adopter les religions des autres peuples. Mawu gblɔ na eƒe dukɔ be megasrɔ̃ dukɔme bubu be nuwɔnawo. Et de ne pas se conformer aux normes morales de ces sociétés. Nenye be womegawɔ woƒe nuwɔna yiwo wowɔna le hadomegbenɔnɔmea me o. Oui, Israël ne doit pas se conformer. Israel meɖo la ɖi o. Et il devait vraiment observer les exigences, l'exigence de Dieu. Ɖo la wɔ Mawu ƒe nudidiawo dzi. Mais Israël n'a pas bénéficié de la protection divine parce qu'il ne se s'est pas conformé à ce que Dieu lui a Israël dit. mekpɔ ametakpɔkpɔ le be nu yi Mawu gblɔ nɛ mewɔe o. Les croyants aujourd'hui Xɔsetɔwo egbea qui se conforment à la façon d'agir du monde yiwo wɔna abe xixeme ene. ne bénéficient pas les promesses et la protection divine. Mawu be ŋugbedodo menɔna wo dzi o, kple ametakpɔkpɔ menɔna anyi wo dzi o. Lorsque nous nous conformons Ne míewɔ ɖe au monde, au système míewɔ be abe xixeme mondain, be nuwɔnawo ene, nous serons privés des bénédictions Mawu de be Dieu. yayra la ƒete ɖo mí. Nous devons servir Dieu dans la sainteté. Míɖo la subɔ Mawu le kɔkɔenyenye me. Si nous voulons jouir de ce repos, Ne mídze mía akpɔ gbo ɖe me ya, après vraiment le salut, nous devons nous éloigner de toute iniquité. Nenye míkpɔ ɖeɖe vɔa, ele be makɔmakɔ nyuie ɖe Nous sia ɖe devons míadzo ɖa le servir wo Dieu gbɔ. dans la connaissance de sa parole. Míanɔ ayi eƒe nya me. Nous ne devons pas être ignorants Míɖo ɖo manyamanya me le de Mawu la ƒe nya me parole o. de Dieu. Mawu ƒe nya me o. Nous devons le servir dans la foi. Míɖo la subɔ Mawu le xɔse me. Combattre la foi, défendre la foi de nos pères. Eye aʋli míaƒe xɔse yiwo de asi ne Nous devons xɔsetɔ zi le ɖeka ɖe yɔ nu. servir dans la persévérance. Nous Míɖo la subɔ Mawu le kutrikuku me. devons persévérer. Míaku kutri. Nous n'allons pas permettre à quoi que ce soit de nous ravir de Dieu. Quelles Mima qu'en soient les embûches, les obstacles, les difficultés sur le chemin, il faut persévérer à le servir dans la joie et de tout cœur. Meka nu yi la do míado go le mɔa dzi o. Le be míatsɔ kutrikuku ayi azɔlia dzi asubɔ Mawu kple dzi blibo. Dieu appelle tout le monde dans son service. Mawu le yɔ ame sia ame ɖe À doa me. chanter dans la chorale, Adzi ha le hadziha me. à gagner les âmes, Aɖe luʋɔwo. à faire la surveillance, Adzɔ ame nu. à être parmi les intercesseurs, Anɔ gbedoɖatɔwo dome. à exhorter, à pourvoir aux besoins des gens, Aklɔ nu amewo lɔ alo à aɖo amewo mettre bi les ŋuti. gens à l'aise. Ana amewo avo. Que ta vie réjouisse Dieu. Agbewo nedo dzidzɔ na Mawu. Que tu sois une source de bénédiction pour les autres. Na nye yayra be dzɔdzɔƒe na ame bubuwo. C'est très important Eya le vevie. parce que Dieu t'a donné des talents. Elabena Mawu tsɔ Les talents. Mawu tsɔ nunanawo na wo. Deuxième chose, le bénéfice de servir Dieu. Viɖe yi ke le Mawu subɔsubɔ me. Lorsque vous servez Akpa Dieu, velia ne le subɔ Mawu. c'est bénéfique. Yayra le me. Il y a des bénéfices. Yayra le me. Dans 2 Chroniques 12, verset 8. Kronika velia etanyi. 12, verset 8. Kronika velia ta 12 kpukpui 8. Mais s'ils lui seront assujettis, ils seront ce que me servir ou servir les royaumes des autres pays. Gake wosubɔe ne woadze si ale si nye subɔsubɔ kple anyigbadzi fia ɖuƒewo ƒe subɔsubɔ le. Lisons plutôt Malachie. Plutôt. Malachie. 4, verset 2. Malachia. Malachie 4. Eta 4. À partir de ce soir, Ƒe gbea me ta me ne meli o. Wotso trɔ ya dzia. Nous verrons des changements dans nos vies. Míakpɔ tɔtrɔ le míaƒe Mais pour agbewo vous me. Qui craignez mon nom, se lèvera le soleil de la justice. Ah, je n'attends pas. Oh. Nyemese miabe. Mais pour vous qui craignez mon nom, Na mi ame siwo vɔ̃a nye ŋkɔ. Se lèvera le soleil de la justice. Dzɔdzɔenyenye be ŋkeke la va na Et mi. la guérison sera sous ses ailes. Eye dɔyɔyɔ ava ye anɔ eƒe abala te. La guérison sera sous ses ailes. Dɔyɔyɔ anɔ eƒe Vous abala te. Sortirez et vous sauterez comme les veaux d'une table, étable. Miati kpɔ abe ezinɔwo ene. Je sortirai et je sauterai comme les veaux d'une étable. Mati kpɔ abe zinɔ ene. Quand vous servez le Seigneur, Ne subɔ Yehowa. La maladie n'aura plus sa force. Dɔléle magakpɔ ŋusẽ ɖe dziwò. Donnez-moi un grand amen là. Gblɔ amen gã ɖe nam. Cette année, Ƒe ya mea. Aucun habitant ne dira je suis malade. Dua me tɔ ɖeke magbagblɔ be ye nye dɔnɔ o. C'est ça, quand vous servez Dieu. Ne subɔ Yehowa. Ah, comment est-ce que Dieu va permettre que la maladie va vous clouer? Leke Mawu la ɖe mɔ be dɔléle neva lé wò ɖe aba Qui dzi? Ira prêcher sa parole? Me ke gbagblɔ be me Même nya. Si vous êtes malade et vous sortez pour prêcher, avant d'arriver, vous serez guéri. Nenye be edze dɔ, edo go dza gblɔ Mawu nya kaka na gbɔ va edo abu. Donnez-moi un grand amen là. Voulez-vous rentrer dans le grand repos? Ɖe mi di be yewoage ɖe gbɔɖeme gã ma mea? Répondez Mi ɖo ŋuti nam. Dans Exode 23, verset 25. Mose evelia ta 23 kpukpui 25. J'aime beaucoup ce verset. Ame geɖewo xlẽ- melɔ̃ kpukpui ya ŋutɔ. Vous servirez l'Éternel votre Dieu. Miasubɔ Yehowa mia Mawu la. Je servirai l'Éternel mon Dieu. Gblɔ be masubɔ Dis ça. Yehowa nye Mawu la. Je servirai l'Éternel mon Dieu. Gblɔ be masubɔ nye Yehowa nye Mawu. Et il bénira mon pain et mes eaux. Eye wòayra nuɖuɖu kple nunono dzi nam. Et il éloignera la maladie du milieu de moi. Eye wòaxe mɔ na dɔléle be mava donyeme Et o. il n'aura dans mon pays ni femme qui avorte, ni femme stérile. Fu mage le nyɔnu be le kpe be ƒodome le aƒenye me Il o. Remplira le nombre de mes jours. Ana nye agbenɔƒe la didi ɖe dzi wòade teƒe. C'est accompli. Eva me na o. Regardez une telle promesse Mikpɔ ŋugbedodo ya tɔgbi ɖa. Pour ses enfants. Na Mawu viwo. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Mawu menye agbetɔ wɔɖadze o. Ni fils d'homme pour se repentir. Alo amegbetɔvi wonye wòatrɔ nya o. Ce qu'il dit, il le fait. Nu yi wògblɔ wɔnɛ. Ah. Ce que Dieu dit, il le fait. Nu yi Mawu gblɔ wɔnɛ. Ce qu'il dit, Nu yi Mawu gblɔ. Il l'accomplit. Enana wòva me. Vous servirez. Miasubɔ Yehowa. Regardez-moi maintenant. Mikpɔm. Si c'est votre cas, Nenye tɔ wònye ɖe. Vous êtes zélé, Dzo le mewò. Vous le servez, Ele subɔe. Et vous ne verrez pas l'accomplissement de ce verset, cela veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Nenye be mekpɔ kpukpui ya wòva me oa, nane mele zo le afi ɖe o. Cela veut dire qu'à quelque part, tu ne le sers pas avec joie. Anye be mesubɔe kple dzidzɔ Tu ne ye. le sers pas avec de tout cœur. Mesubɔe kple dzidzɔ edzi blibo ye. Ton cœur s'est accroché à quelque chose. Dziwò ta ɖe nane ŋuti. La Bible dit qu'on ne sert pas deux maîtres à la fois. Biblia be mate subɔ Mawu ve ɖe du o. Soit tu aimes l'un et tu haïras l'autre. Mate subɔ ame ame ve ɖe du o. Alɔ ame ɖeka alo ale fu ame ɖeka. Sinon, si vous le servez lui seul, le Seigneur Jéhovah, seul de tout cœur, de toute âme, Tso dzi blibo me ele subɔ vous le Jehova servez dans la joie. Le dzidzɔ me. Vous le servez de tout cœur. Ele subɔe kple dzi blibo. Toutes ces promesses-là Ŋugbedodo yiwo kpata seront votre anye portion. tɔwò gome loo. Il éloignera la maladie. Aɖe dɔléle tso La ƒovi la le stérilité va gbɔwò. quitter. Dɔléle la dzo. Il bénira ton pain. Ayra nuɖuɖu wò. Oh, tout le temps, ton pain sera béni. Nuɖuɖu woayrae. Ses eaux seront bénies. Woayra nunonowo. Tu vas au marché, tu seras béni. Ne yi asime woayra o. Tu vas au champ, tu seras béni. Ne yi agble woyra o. Regardez, ta vie sera différente. Agbewo la tɔ vo. Au point, les gens diront, quel est ton Amewo la secret? gblɔ be nuwɔwlɔ yi ke le agbewo me. C'est parce que je sais Dieu. Elabe menye Mawu subɔla ta. Une sœur, elle va au grand marché. Nyɔnu ɖe yina asi gã me. Son secret, c'est quoi? Yebe nuwlɔ nyi ka? Avant d'ouvrir son étalage, Hafi wa Si elle arrive après avoir prié, tout fait, Ne wodo gbe ɖa vɔ megbea, elle couvre tout, elle part. Etsɔna nu tsɔna nua wòtsona. Elle va évangéliser. Dze kaka mawunya ya Elle gbɔ. Prend un bon moment pour évangéliser. Kaka na mawunya ɣeyiɣi gbogbo ɖe. Et à son retour, Ne gbɔ va, elle ouvre l'étalage. Eye wòva ʋuna agba. Amewo gblɔna be eva yi wɔ asiyɔ. Les gens disent qu'il est parti faire un guiri. Asiyɔ là, c'est ça. C'est ça le gris-gris. L'évangélisation. Mawunya kaka. Parce qu'elle a pris importance au gain des âmes. Etsɔ vevienyenye na luʋɔ ɖeɖe. Et Dieu prendra soin d'elle. Eye Mawu tsɔa beléle nɛ. Vous servirez l'Éternel. Miasubɔ Yehowa. Et il bénira vos eaux. Ayra miabe nuɖuɖu. Il éloignera de vous toute maladie. Eye woaɖe dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe le mia Satan gbɔ. Ne peut pas contrecarrer ceci. Abosam mate xe mɔ na nu ya. La malédiction ne peut pas arrêter ceci. Fiƒode mate xe mɔ na C'est nya parce be me que vous vavɔ. ne le savez pas. Vous dites, ah, la malédiction est vraiment générationnelle. Et c'est comme ça, mon grand frère, ma grande soeur aussi. Non. Si tu changes maintenant le système, tu verras que la malédiction n'aura plus d'effet. Ne etrɔ susu ɖe, magava gblɔ kpɔ be fiƒode ɖe nye be ƒomea me ao. Mawu be ŋugbedodo la va me le agbewo me. Donnez-moi un grand amen. Amen. Un grand changement. Tɔtrɔ gã. Toi, tu seras différent. Ela tɔwò ya da to vo. Oh, toi, tu seras différent. Tɔwò la to vo. Dis, je serai différent. Gblɔ be tɔnye la to vo. La bénédiction te localisera. Yayra la di Le wò repos akpɔ. te localisera. Gbɔɖeme la di wò Parce akpɔ. Que tu vas donner la priorité au service de Dieu. Labe atsɔ akpa gbãtɔ na Mawu subɔsubɔ. Les gens ne vont pas te pousser. Amewo mava tutu hafi na wɔ dɔ Mais o. tu le fais de tout cœur. Gake tsɔ dzi blibo na Mawu. Et gare à quelqu'un qui va vouloir te toucher. Ame be yeaka asi ŋuti ababa Si nɛ. la personne étend le doigt spirituel, Ne ame da le dɔlu ɖe gbɔgbɔ me be yealé woa. Sa main sera comme ça. Ye be ame lɔ la dze ti. Sa main sera comme Ye be alɔ ça. la dze ti. Au nom de Le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Ah, un jour, j'étais en train de prêcher. Gbe ɖeka mele gblɔ Mawu nya. J'étais au pupitre. Mele kplɔta. Je donnais le résumé, Aïe, hein, pour le Sunday. Eye mele mele ƒo. Il y a une sorcière dans Solomo l'assemblée. kɔkɔe me ta nɔvi nyɔnu ɖe. Il y a une sorcière là-bas. Adze ɖe tɔ ɖe nanyi ɖe asaɖa me. Moi, je ne savais rien. Nye nye menya o. Et elle s'est opposée Eye wòtsi tre contre ce que je disais. Ɖe nya yi me gblɔ ŋuti. Et elle a entendu une voix. Eye wòse gbea ɖe. Tu sais, tu ne sais pas que c'est mon serviteur. Ɖe menya be nye subɔla wònye oa? Pourquoi tu t'opposes à sa parole? Nu ka ta ne tsitre eƒe nya ŋuti? Immédiatement. Zi ɖeka kpata. Que tout le monde dise immédiatement. Gbe ɖe gblɔ be zi ɖeka kpata. Le feu est descendu sur elle. Edzo ɖiɖi kɔ ɖe dzi. Elle est tombée par terre. Eye wòdze anyi. Elle souffrait là-bas. Eye wòle fu kpem. Jusqu'à la fin du culte. Kaka subɔsubɔ wu nu. Quand j'ai quitté pour aller m'asseoir, Eye medzo va nɔ anyia. Elle a couru en train de demander, elle est essoufflée, elle demande pardon. Be ye eƒu du va le gbɔ le gbɔ On ne be ye le s'amuse pas avec kuku. Les serviteurs de Dieu. O mewɔna nu ma ɖe Mawu subɔla Si ŋuti o. tu sers Dieu, Ne le subɔ Mawua. L'ennemi ne veut pas te toucher. Futɔ mate ka asi ŋuti o. Donnez-moi un grand amen. Gblɔ amen nam. Les sorciers ne veulent pas vous toucher. Adzetɔwo mate ka asi ŋuti o. Satan même ne veut pas te toucher. Satana mate ka asi ŋuti o. Parce que tu es précieux pour Dieu. Labe nye ame xɔasi Tu na es un Mawu. Instrument dans la main de Dieu. Enye nudɔwɔnu le Mawu be asi me. Dieu te protégera. Mawu la kpɔ ta o. Tu seras une muraille. Dieu sera une muraille de feu autour de toi. Mawu azu dzogli atrɔ do. Tu seras la prunelle de l'œil de Dieu. Anyi Mawu ƒe gadagblẽmeŋkui. Et il prendra soin de toi. Wòatsɔ beléle dzia na o. Avant que tu ne cries là, Hafi na do ɣlia. Il a déjà pourvu à tes Eɖo besoins. hiãwo ŋuti nɔ Oh, xoxo. donne-moi un grand amen Migblɔ là. amen. Le grand repos après le service divin. Gbɔɖeme gãtɔ nenye be mi subɔ Mawu vɔ megbe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et ce soir, Wotrɔ ya. Le Seigneur le fera pour toi. Aƒetɔ la wɔe na o. Je dis, il le fera. Ela wɔe. Il le fera. Ela wɔe. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Il va nous donner des récompenses Atsɔ fetuwo na mi. Au ciel. Le dziƒo. Ici-bas, Le anyigba ya dzi. Il te protégera. Atsɔ di o. Tu vas prospérer. La yi ŋgɔgbe. Donne-moi un grand amen. Gblɔ amen. La prospérité va venir. Ŋgɔgbe dede la va. Il va te mettre dans les voitures de luxe. Atsɔ wò de Ah, ʋu si vous ne gãgãwo voulez me. pas, il me mettra dans les voitures de luxe. Gblɔ be atsɔ de ʋu gãgãwo me. Et tu seras joyeux, heureux. Anɔ dzidzɔ me Tu ne gbe sia seras pas gbe. Malheureux. Maganye Regarde, nublanuitɔ. si tu es malheureux, comment est-ce que tu vas Ne évangéliser? nye nublanuitɔ le kɔ kante ba kaka Mawu nya. Dieu ne veut pas te laisser dans les haillons, non. Mawu ma ta tso ana vuvu me o ɖe. Parce que tu le sais, Ne le subɔ Mawua, il va prendre soin de toi. Atsɔ belele dzia na o. Dieu dit, mon Dieu te prendra soin de Nye toi. Mawu la atsɔ belele dzia na Au o. nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Et lorsque tu vas continuer à le servir, Ne kpɔtɔ subɔ Mawu, à le servir, kpɔtɔ le subɔ à le Mawu, servir, le subɔ Mawu. Et à bâtir sur Jésus-Christ qui est le fondement solide. Enɔ te ɖe agakpe sese ke Kristoa dzi. Et au dernier jour, Le ŋkeke mamlɛa dzia, maintenant, azɔ maintenant de Béma, le Bema ƒe ʋɔnudrɔzikpuia ŋgɔa, là-bas, teƒe ma, il va faire quoi? Nu ka woawɔ? Il va donner les récompenses Atsɔ fetu wɔna pour le repos éternel. Na gbɔɖeme mamlɛa. Je serai là-bas. Manɔ fi ma lo. Moi, je serai Menye là-bas. manɔ fi ma. Est-ce que tu seras là-bas, mon frère? Ɖe nanɔ fi ma. Parce Nɔvi qu'il y aura nye ŋutsu. Les récompenses. Fetuwoe be teƒe ye. Les récompenses. Dans 1 Corinthiens chapitre 3. 1 Corinthiens 3, Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ etatɔ̃ verset 10 au verset 15. Kpokpui wo yi 50. Les élevés, vous allez suivre. Ƒegbetɔ miakplɔ mi ɖo. Verset 10 au verset 15. C'est la grâce de Dieu qui m'a été donnée. J'ai posé le fondement comme un sage architecte et un autre bâtit dessus. Mais que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit dessus. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus-Christ. Or, si quelqu'un bâtit sur ce fondement avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée, car le jour le fera connaître parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu éprouvera ce qu'est l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense pour lui. Il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Ça ne sera pas ta portion, ce ne sera pas ma portion. Tɔwò ma va me nene na tɔnye ma va me nenema. Alléluia. Amen. Le Seigneur va nous récompenser. Aƒetɔ la tso fe na mi. Il va nous donner des couronnes. Eya tsɔ fiakuku aɖe ta na mi. Il y a sept couronnes Fiakuku adrewo li. Qui attendent les chrétiens fidèles. Yi ke nɔ te kpɔ subɔla nuteƒewɔlawo. La couronne de vie. Agbe fiakuku. Dans Jacques 1, verset 12, si vous lisez ça, vous allez voir ça là-bas. Yakobo gbã ta kpokpu wuieve. La couronne de vie Agbe fiakuku. Qui attendent ceux qui aiment le Seigneur Ke nɔ te kpɔ ame yiwo lɔ aƒetɔ ƒe nya gbɔ. Et le servent jusqu'à la mort. Yiwo le subɔe kaka yi ɖe ku me. Apocalypse 2, verset 10. Nyaɖeɖefia ta 2 kpokpui wo. Il dit, sois fidèle jusqu'à la mort. Nuteƒe yi ɖe se ku me. Et tu auras quoi? Enu ke la su asi o. Hein? Nu ke la su asi Tu o. auras la couronne de vie. Agbe fiakuku la su C'est asi ce que o. la Bible dit. Eye Biblia gblɔ o. Ceux qui aiment le Seigneur, Ame yiwo lɔ aƒetɔ be tu es nya gbɔ. dirigeant de cellule, Le aƒeme bɔbɔ me. sois fidèle dans tout ce qu'on te dit de Nɔ faire. nuteƒe wɔ dzi le nu siwo de asi wo Il na ne me. faut pas mélanger les choses. Megatsaka nu o. Tu es pasteur, Enye tu pastor. es choriste. Enye hadzila. Ce que tu fais, il faut le faire de tout cœur. Nu yi ke ne wɔna dze agbagba na Dans wɔ kple dzi l'honnêteté, blibo kple dans la anukware sainteté nukwaretɔ et non dans nyenye la compromission. Eye mekɔ gbegblẽ me o. Et tu persévères. Eye kutrikuku me. Si la persécution arrive, continue. Ne yometiti va yi edzi. Ne dis pas, oh, je ne vais plus continuer. Megblɔ megagblɔ Je be vais nye magayi edzi o. abandonner. Non. Ao. La Bible dit, Biblia be il faut persévérer kukutri jusqu'à la fin. yi ɖase nuwu. Ne sois pas dans le lot de ceux qui se retirent. Meganɔ ame yiwo ke gbugbɔna ɖe megbe me o. La couronne de vie nous attend. Fiakukua nɔ te kpɔ. Attends ceux qui l'aiment. Ame yiwo lɔnɛ. Dans les difficultés, tu aimes Le Jésus. vevesese me Dans elɔ la Mawu. persécution, tu aimes Le Jésus. yometiti me lɔ Les aƒetɔ. gens t'abandonnent, tu aimes Mawu Jésus. kple wo ɖi elɔ aƒetɔ. Les promesses de Dieu ne s'accomplissent pas encore en totalité, mais tu continues à l'aimer. Mawu be ŋugbedodo mekpɔ va me le blibo nyenye me le agbewo me gake kpɔtɔ lɔ Tu Mawu. l'aimes plus que le monde. Tu l'aimes plus que le Elɔ monde. Elɔ elɔ Mawu ame sia ame. Tu l'aimes plus que les choses matérielles. Elɔe wu nunɔamesiwo. Tu l'aimes plus que toute autre personne dans ce Elɔ wu ame monde. ɖe kpekpe le xexea me. Jésus ou rien. Yesu Yesu ɖeka pɛ. Alors pour cela, Na amewo wa. Ils auront la couronne de vie. Gbefiakuku la su wo sie. Deuxième chose, Evelia. Couronne incorruptible Fiakuku magblẽmagblẽ. Pour les coureurs, Na duƒulawo. Pour ceux qui vont courir, Me yiwo aƒu du. Courir pour gagner les âmes. Ana ɖe luʋɔ. C'est la couronne des coureurs. Fiakuku na duƒulawo. Apôtre Paul l'a dit dans 1 Corinthiens 9, verset 24 au verset 27. Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 8 kpukpui 28. Il dit, il court, 28 wole du dzi. Il court Wole du dzi. Pour que sa main puisse saisir la vie éternelle. Bena asiwo nasu agbe fiakukua dzi. Il combat, Awɔ aʋa. Non pas comme combattant l'air. Munyi ba dadagba o. Il traite durement son corps. Eye a be ɖona ʋutrɔ yi be ŋuti la. Oui, pour qu'après avoir prêché aux autres, qu'ils ne soient pas rejetés. Bena ye gblɔ Mawu nya na ame bubuwo ŋgbatsɔ yi ŋutɔ ƒu gbe o. Couronne incorruptible. Fiakuku magblẽmagblẽ. Oui, et pour avoir cette couronne incorruptible, Ne fiakuku ya ne su asiwòa. Il faut renoncer à soi-même. Gbe nu ɖa le ɖokuiwò gbɔ. C'est très important. Le vevie. Il faut renoncer à tout ce qui t'accable Nu yiwo katã zu kplakadonu le agbewò et mea qui ɖi ɖa. T'empêche de terminer la course. Yiwo nye mɔxenu nɔ be mate ŋu azɔlia nu o. Tout ce qui va t'empêcher de terminer la course, Nu yiwo katã xe mɔ ɖe mate ŋu azɔlia nu oa. Il faut les mettre de côté. Ɖewo ɖe akpa Les ɖeka. choses qui t'accablent, Eye nu yiwo katã nye kaka na o. ce qui sont les fardeaux, Yi ke nye agba te ɖe dzi o. il faut les mettre de côté Tsɔ wo da ɖe akpa ɖeka. Et te renoncer à toi-même Eye nàgbe ɖe ɖokuiwò et gbɔ. Fixer tes regards sur Jésus. Na da ŋkuwo ɖe Yesu dzi. Ne fixe pas tes regards sur autre chose. Megada ŋku ɖe nu bubu dzi o. C'est uniquement sur Jésus. Yesu ɖeka pɛ. Et il faut avoir la force dans le Seigneur. Xɔse nenɔ asiwò le Aƒetɔ la me. Selon Éphésiens 5, 6, Efesotɔ fortifiez-vous dans le Seigneur. Ta Efesotɔ ta de mi kpɔ dzidzɔ le Aƒetɔ la me. C'est très important. Ele vevie. C'est très, très, très important. Ele vevie. C'est dans cette seule condition Le ɖo eya me ɖoɖo ya que me nous koe. pouvons avoir la couronne là. Míate ŋu axɔ fiakuku Il ya. faut être un sacrifice vivant pour Dieu. Miɖo la nye vɔsa gbagbe na Mawu. Il faut vraiment, il ne faut pas que quelque chose Naneke meli. T'empêche, Yi ɖe va xe mɔ na mi. T'empêche Eva xe mɔ na o. D'entrer dans ce grand repos là. Bena ge ɖe gbɔɖeme ma me o. Aucun empêchement. Naneke meɖo la xe mɔ na o. Tu dois refuser toute chose Eɖo la gbe nu ɖa ɖe sia ɖe gbɔ. Qui peut nuire à ton progrès spirituel. Nu yiwo katã va xe gbɔgbɔ be ŋgɔgbe dede na woa agbe nu ɖa le wo gbɔ. Il ne faut pas que tu sois un spectateur spirituel. Manya ame nye ŋku kpɔ nu ŋku Tu es venu pour regarder. Non, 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 non. Akpɔ amewo Il nɔ faut woe. Entrer dans la course. Wòtsa ge ɖe azɔlia me. Cours Na ƒu du. pour remporter la couronne incorruptible. Be asiwo na su fiakuku magblẽ Il faut magblẽ la dzi. courir. Edu dzi. Pendant que les gens courent, toi tu es là. Elabena amewo Ne li. sois pas un spectateur vraiment spirituel. Ame geɖewo nyi nukpɔlawo le gbɔgbɔ Entre me. dans le cercle des coureurs. Eye wo ame nukpɔla Ils kpo wonyi. Courent, ils combattent, Aïe, ils le- luttent. Anɔ Ils ont ʋliʋli dzi. l'affection pour les choses spirituelles. Gbe sia gbe le du dzi le Et toi, gbɔgbɔme tu nuwo. t'affectionnes aux choses d'en bas. Eye wo meɖena mɔ na nu yiwo katã ke mɔ na wo. Non. Anyigba dzi o ao. Il ne faut pas faire comme ça. Mawoe Il y a la nenema. Couronne incorruptible qui nous attend. Fiakuku magblẽmagblẽ nɔ te kpɔ Il mi. y a autre couronne, la couronne de joie. Dzɔ dzidzɔ ƒe fiakuku. Je dis la couronne de joie. Dzidzɔ ƒe fiakuku. Je dis la couronne de joie. Be dzidzɔ ƒe fiakuku. Et pour ces personnes-là, Na ame mawoa. Dans ce monde déjà, Le xixi ya me tout le vɔa. temps vous allez voir les voir joyeux. Miakpɔ wo le nukoko dzi. Vous allez les voir souriants. Gbe sia gbe wo le nukoko dzi. Vous allez les voir joviaux. Miakpɔ wo nye ame Mais me le actifs dzidzɔ dans me gbe l'œuvre. sia gbe. Leur âme, leur état d'esprit, état d'âme, correct. Woabe luʋɔ gbɔgbɔ le gbɔgbɔ me kekeke L'Esprit de Dieu, wo na wo. l'Esprit de Dieu les pilote. Mawu be gbɔgbɔ ekplɔ na Ils ont wo. la joie. Wole dzidzɔ me. Ils ont la joie. Dzidzɔ le wo me. Dans les épreuves, ils ont la Le joie. dodokpɔ me miakpɔ wo le dzidzɔ me. Dans les difficultés, ils ont la joie. Le fukpekpe me le dzidzɔ me. En tout temps, ils sont joyeux. Gbe sia gbe wo le dzidzɔ me. Et la couronne de joie les attend. Eye dzidzɔ ma ma fiakuku ma nɔ te Ils kpɔ wo. Prennent les croix dans la joie. Eye wotsɔ woƒe atitsoga le dzidzɔ me. Ils prennent les croix dans la joie. Wotsɔ woƒe atitsoga le dzidzɔ me. Ils attendent le temps opportun. Eye wonɔ te kpɔ ɣeyiɣi nyuietɔa. Ils sont prêts à faire la volonté de Dieu. Wosɔ gbɔ be wɔmɔ be À lɔlɔ̃nu. tout moment et partout. Gaƒoƒo ɖe kpekpe le yi sia me ɣeyiɣi me. Alléluia. Alléluia. La joie les attend. La couronne de joie les Eye attend. dzidzɔ fiakuku ma nɔ te kpɔ wo. 1 Thessaloniciens 2, verset 19, verset 20. Tesalonikaatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ. Verset, chapitre 2, tave verset 19 à 20. Kpukpui wuiasieke Il y a yi la blave. Couronne de justice. Dzɔdzɔenye fiakuku ali. Ah, apôtre Paul l'a dit Apɔstɔ Paulo gblɔe. Dans 2 Timothée 4. Timote velia ta 3 ta 2 ne. Timothée chapitre 4, Timote velia ta 4. Verset 5. Kpukpui atɔ̃lia. Qu'est-ce qu'il a dit? Nu ka wogblɔ? Les éveillés, il faut suivre en même temps. Mais toi, sois sobre en toutes choses, supporte les souffrances, fais l'œuvre de l'évangéliste, remplis bien ton ministère. Car pour moi, je sais déjà de libation et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat. Alléluia. Nous combattrons le bon combat. Mía ʋiʋli nyuietɔ la. J'ai achevé la course. J'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera dans ce jour-là. Et non seulement à moi, mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. C'est qui? Sont ces gens-là? Ame kawo C'est ya nous. lɔ̃ Aƒetɔ be vava? La couronne de justice nous attend. Dzɔdzɔenyenye fiakuku ɖe te kpɔ mi. C'est pour ça qu'il ne faut pas baisser le bras. Tameɖoɖo abɔbɔ alɔ o. Alléluia. Alléluia. Ne baissez pas le bras. Megabɔbɔ alɔ o. Laissez vraiment derrière vous les murmures, les plaintes, tout ce que vous avez vu cette année. Et vous avez, à cause de ça, vous avez pris la résolution de ne plus servir Dieu, de ne plus être ouvrier, de ne plus prêcher, de ne plus aider. Laissez tout derrière. Nuwo katã míedo go le ƒe ya me wozu nukpɔliƒoƒo na mí dziɖeleameƒo kple gbɔdzɔgbɔdzɔ na mía míetsɔ nu ɖe sia ɖe da ɖe megbe ale be míage ɖe ƒe yeyea me kple dzidzɔ. Servez Dieu avec tout ce que vous avez. Nuwo katã le asiwòa tsɔ subɔ Mawu. Avec vos biens, nunɔamesiwo avec vos talents, nunanawo avec tout ce que vous possédez. Nuwo katã le asiwò. Il faut servir Dieu tsɔ subɔ Mawu avec tout ce que vous avez, nuwo katã le asiwòa avec votre force, kple wò ŋusẽ votre éloquence, votre connaissance. Gbeɖeɖe yi ke le asiwò. Il faut le servir. Subɔ Aƒetɔa. Il faut que tu sois une source de bénédiction bena nyi pour Dieu et pour les autres dans le royaume. Yayra ƒe dzɔtsoƒe na Mawu kple Il y a hawoviwo. la couronne de gloire. Ŋutikɔkɔe fiakuku nɔ te La kpɔ mi. couronne de gloire. Ŋutikɔkɔe fiakuku. Oh, donne-moi un grand amen Migblɔ là. amen. La couronne de gloire attend qui? Enɔ te kpɔ ame ka? Qui? Ame kawo nɔ te kpɔ? Qui m'a? Alléluia. Amen. Nous allons la posséder au nom de Ela su Jésus. mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous l'aurons au nom de Jésus. Ela su mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. 1 Pierre 5. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5. 1 Pierre 5. Ɛ, Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5. Bon, je lis à partir du verset 4. Kpukpui Et ne. lorsque le souverain pasteur paraîtra, vous obtiendrez la couronne incorruptible de la gloire. Ke ne alẽkplɔla gã la do la miaxɔ ŋutikɔkɔe ƒe fiakuku magblẽmagblẽ la. C'est ce que nous attend. Eyae nɔ te kpɔ mi. La couronne de la gloire. Ŋutikɔkɔe fiakuku. Ça t'attend, ça m'attend. Enɔ te kpɔ nɔ te kpɔm. Il y a aussi la sixième chose, la couronne du vainqueur. Dziɖulawo ƒe fiakuku. La couronne du vainqueur. Dziɖulawo ƒe fiakuku. Est-ce que tu seras parmi les vainqueurs? Anɔ dziɖulawo domea? Oh, répondez-moi. Miɖo ŋuti na. Serez-vous parmi les Ne vainqueurs? mianɔ dziɖulawo domea? Dans Apocalypse 3, verset 11. Nyaɖeɖefia ta 3 kpukpui wuiɖekɛa. Je viens bientôt. Megbɔna kpuie. Retiens ce que tu as. Lé nu yi ke le asiwò Afin me ɖe que asi. Personne ne prenne ta couronne. Ame ɖeke megaxɔ fiakukua o. Que personne ne prenne ta couronne. Ame ɖeke megaxɔ fiakukua o. Celui qui vaincra. Ame yi ke la ɖu dzi. Je vaincrai. Magblɔ be maɖu dzi. Je vaincrai Maɖu dzi godo. le péché. Maɖu nu Je vɔ̃ dzi. vaincrai les tentations. Maɖu tetekpɔwo Je dzi. vaincrai Satan. Maɖu Satana Je dzi. vaincrai le monde. Maɖu xexea dzi. Je vaincrai tout. Maɖu nu sia nu dzi. Je vaincrai l'antichrist. L'antichrist. Maɖu Kristo ƒe futɔa dzi. Il dit, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu et il n'en sortira plus. Ame si ke la ɖu dzi la mawɔe wòanye sɔti le nye Mawu le Mawu kɔme eye womaga magado go akpɔ o. Et il y a la couronne du martyr. Eye ametsiaʋawo ƒe fiakuku. La couronne de martyr. Ametsiaʋawo ƒe fiakuku. Apocalypse 2, verset 10. Nyaɖeɖefia xɔsetakulawo Ne ƒe crains pas, fiakuku. ne crains pas ce que tu vas souffrir. Parce que le diable jettera quelques-uns de vous en prison afin que vous soyez éprouvés et vous aurez une. tribulation de 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de vie. Le Seigneur nous aidera au nom de Jésus. Aƒetɔ la kpe ɖe mía ŋuti le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous allons tenir bon. Mía ali ke sese. Dis, je tiendrai bon. Gblɔ be mali ke. L'année 2025, année de service. Eye ƒe gbɔna subɔsubɔ be ƒe. Moi, je servirai l'Éternel. Nya masubɔ Yehowa. Je ne t'attends pas. Nye mele ɖo to nye mele se o. Et comme tu prends cette résolution aujourd'hui, Eye ne tso nyame egbea. le Seigneur ôtera la malédiction. Aƒetɔ la ɖe fiƒodea dzo. Le Seigneur te guérira. Aƒetɔ la yɔ dɔ o. Comme tu prends la résolution là aujourd'hui, Eye ne tso nyame egbea. Comment tu rentres dans cette alliance aujourd'hui, Ene ge ɖe nubabla ya me. Comme tu commences à voir que ah, là, cette année, je n'ai pas bien servi, je vais maintenant recommencer à zéro et servir Dieu et tu rentres dans cette alliance. Eye ne kpɔ be ƒe yi me mi le dzadzo le ya ye mesubɔ Mawu le yi ke dze o gake ƒe yi gbɔna ma ge ɖe nubabla me be masubɔe ya. Lorsque nous allons nous lever pour prier, Ne míetsi te míado gbe ɖa. Les bénédictions viendront sur ta vie. Yayrawo la va ta wo dzi. Ton amen est chétif. Amen wa ɖi koe. Parce que le Seigneur reprendra ta vie sur toi cette nuit avant que tu ne partes. Aƒetɔ la kɔ be yɛrɛ dzɔ hafi na dzo egbea. Regarde Psaume 133. Salomo ta 133. Ouvrez la Bible. Ke Biblia wa. Psaume 133, Salomo ta 133. Verset 1 Kpukpui gbã. Au verset 3. Kpukpui tɔ̃. Verset 1 au verset 3. Kpukpui gbã yi tɔ̃. Voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour les frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répand sur la tête et descend sur la barbe et sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. La vie pour l'éternité. Ce soir, la bénédiction est là au nom de Jésus. Lis ça. Ne nɔviwo le afi ɖeka ele abe ami vevie le tame hetsɔ ɖe geme hetsɔ ɖe Aron ƒe geme si dze eƒe awutowo la me ene elabena Hermon zãmu si le tsɔtsɔm le Zion to dzi la ene elabena gama Yehowa ɖo yayra kple agbe tegbee. Votre amen est où? Miabe amena ɖe. Alléluia. Amen. Comment tu prends cette décision? Etso nyame ya. Dans Ésaïe 20, 33, Ezaya 33, verset 24. Ta 33 kpukpui 29. Aucun habitant ne dit: Je suis malade. Duametɔ ɖeke magagblɔ kpɔ be Le yenye peuple de dɔnɔ. Jérusalem reçoit le pardon de ses iniquités. Yerusalem dukɔa xɔ nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke. 2025. Ƒe 2025. Aucun membre de l'église de la vie profonde ne dira: Je suis malade. Agbedetɔ hamevi aɖeke magagblɔ be yenye dɔnɔ o. Ça commencera cette journée, ce jour. Adze gɔme tso gbea dzi. Chaque fois que si tu te lèves le matin, Ne efo ŋdi kanya. Regarde dans le miroir Kpɔ pipi me. Et parle à celui que tu vois. Gblɔ na ame yi le pupia me. Dis, il est écrit, Gblɔ be woŋlɔ ɖi be. Aucun habitant ne dit: Je suis. Duametɔ ɖeke magblɔ be yele dɔ lém Tu veux o. sentir les maux de tête. Ne ta ɖua. Regarde la personne que tu vois dans le miroir. Kpɔ ame yi ne kpɔ le pupia mea. Et tu dis quoi? Gblɔ nɛ Il est be. Écrit, Woŋlɔ ɖi be. Aucun habitant ne dit: Je suis. Duametɔ ɖeke magblɔ gblɔ be yenye ele dɔ lém o. Le soir, tu as les maux de ventre. Wòtɔ ena dɔ le wu o. Ena dɔme le wu o. Impose la main sur ton ventre. Ada asi ɖe Et dɔme. regarde-toi dans le miroir. Na akpɔ Et parle apupi me. à celui que tu vois dans Gblɔ le na ame yi le miroir. apupia me be. Il est écrit, Woŋlɔ ɖi be. aucun habitant ne dit. Duametɔ magagblɔ be yele dɔ o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 2025, Ƒe année de 2025. Service, Subɔsubɔ be année gbe. De vivre une vie paisible, Agbe vovo ƒe agbe wònye. Année de victoire, Dziɖuɖu ƒe année de ƒe. Bénédiction, Yayra be année ƒe. De réalisation. Nudzedziname be ƒe ye. Le malheur viendra devant toi avant que tu n'arrives là-bas. Dzɔgbevɔe ale dzɔ hafi nava ɖo. Et les gens disent, Quel est ton secret? Be nu kae nye nuwawla wɔa? Tu es serviteur de Dieu, tu es servant de Dieu. Mawu subɔla menye, Mawu subɔla nenye. Et c'est les promesses de Dieu qui s'accomplissent dans ta Mawu vie. be ŋugbedodoe le va me. Si je suis malade, est-ce que je peux venir ici? Ne mele dɔa mate va fi ya. Je peux me tenir devant vous? Mate va nɔ te ɖe mia ŋgɔa. Mais Dieu sait que j'ai une tâche à accomplir. Nu yi Mawu gblɔ la va me kpoe. Donc, aucun habitant ne dit: je suis malade. Dua me tɔ ɖeke magagblɔ be yele dɔ lém o. Et cette année, comme vous servez, l'année prochaine, comme vous allez servir Dieu, Eyi ƒe mi míadze ɖeke míasubɔ Mawua. Aucun habitant ne dira: j'ai faim. Dua me tɔ ɖe gblɔ be dɔ le wum o. Aucun habitant ne dira que je suis stérile. Dua me tɔ gblɔ be meti ko o. Aucun habitant ne dira pas que je suis endetté. Dua me tɔ gblɔ be meɖu fe o. Aucun habitant ne dira: je suis chômeur. Dua me tɔ gblɔ nye mekpɔ dɔ o. Aucun habitant ne dira pas: oh, cette nuit, les sorciers m'ont poursuivi, hein. J'ai vu un gros serpent à cette tête et il voulait. Non. Aucun habitant ne dira plus ça au nom de Jésus. Dua me tɔ ɖeke magagblɔ bena adzewo kplɔ ye ɖo ye kpɔ da gã ɖe ta andre li nɛ awo magagblɔ nya ma o. Parce que tu sais Dieu. Ele elabe le subɔ Mawu. Et Dieu, la présence de Dieu est avec toi. Mawu be amegbɔnɔnɔ li kpli wo. Et c'est cette nuit, Ezã ya mea. s'il reste certains éléments de Satan, Dieu va les balayer. Ne Satana ame ɖe kpɔtɔ le gbɔwòa Mawu la kplɔe. Il va te donner les clés. Atsɔ safli na o. Tu recevras quelque chose avant de partir. Akɔ nane hafi adzo. Tu auras une bénédiction. Akɔ Tu yayra auras o. un témoignage. Ɖaseɖiɖi anɔ nuwo me. Les portes s'ouvriront devant toi cette Agbo nuit. gãgã ʋu le ŋgɔ na o. Est-ce que vous êtes prêts à servir Dieu Isɔgbe la subɔ Mawua. Comme des enfants de Dieu Abe Mawu viwo nea. de tout cœur? Tso dzi blibo me. Vous devez rentrer dans cette alliance Eɖo la ge ɖe nubabla me zã ya me. Et les choses vont changer. Enuwo la trɔ na o. Tenez-vous sur pied. Tsi te. Je le ferai. Je le ferai. Je ferai le travail de mon Père. Évangéliser le monde entier pour Jésus-Christ. Je le ferai. Je le ferai. Je le ferai. Je le ferai, je dois le faire. Je le ferai, le travail de mon Père. Ah, oh. Évangéliser le monde entier pour Jésus-Christ. Je le ferai, je dois le faire. Amen. Tu as constaté que effectivement tu ne sers pas Dieu comme cela se doit. Lève la main. Edo dzesi be ye mesubɔ Mawu le yewo dze le ƒe yi mi dza ƒe me mi lia o kɔ asi dzi. Ah, vous êtes bénis. Mawu yra mi. Que ces mains soient en l'air. Asiwo nenɔ dzi. Dis: Seigneur Jésus, Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Je ne t'ai pas bien servi. Nye mesubɔ ale yi wodze o. Je reconnais que je ne t'ai pas bien servi. Mes medo dzesi be nye mesubɔ ale yi wodze Je o. me repens ce soir. Metrɔ dzi me ezã ya me. Je te demande de me pardonner. Do gbe ɖa be tsɔ kem. Seigneur, pardonne-moi. Aƒetɔ tsɔ kem. Je ne t'ai pas servi. Nye J'ai mesubɔ o. abandonné ton service. Megblẽ dɔwɔ ɖi. Et je veux que tu me bénisses. Evɔ medzi be wòna yram. Mais c'est pour cela que j'ai des maux. Eya ta kakawo va dzinye C'est ɖo. pour cela que j'ai des problèmes. Eya ta kakawo va dzinye ɖo. À partir d'aujourd'hui, Tso gbea dzia. Reçois-moi. Xɔm. Je reviens Metrɔ gbɔ va. Pour te servir. Be masubɔ o. Pardonne-moi. Tsɔ kem. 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 Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Je m'engage à nouveau Metso nya me azɔ. à te servir. Be masubɔ o. À servir mon prochain. Be masubɔ hanyevi. Je m'engage à te servir dans la joie. Mesubɔ me metso nya me be masubɔ le À dzidzɔ te me. Servir de tout cœur. Kple dzi blibo. À te servir avec mon bien, mes Matsɔ biens. nu nyɔ ame si nyɔ asubɔ o Avec Yehowa. l'argent. Le ega. Avec le temps. Kple game. Je te servir avec mon temps. Masubɔ kple Avec gaƒoƒo ma nye connaissance. kple nunya nye. Avec tout ce que j'ai. Nu yiwo katã le asinye. Seigneur Dieu, accepte-moi. Aƒetɔ xɔm lo. À partir d'aujourd'hui, Tso trɔ ya dzia. au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Seigneur, merci. Aƒetɔ mi da akpe. Au nom de Jésus, nous avons Le prié. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Au nom de Jésus, nous avons Le prié. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Recommande-toi encore dans ta main maintenant. Soulève les deux mains Kɔ asi veawo et dzi. tu dis, Seigneur, Gblɔ na Aƒetɔ be. tout ce dont j'ai besoin pour te servir, Nu yiwo katã ke matsɔ wɔ dɔ na woa. donne-les-moi Tsɔ maintenant. wo nam fifi la. Donne-les-moi. Prie, prie, Jonah. prie, prie. Nu yiwo katã hiãm. Je n'ai pas le temps. Do gbe Dis, ɖa. Seigneur, tout ce dont j'ai besoin. Nu yiwo katã me hiã. Si c'est la santé, Ne lãmesẽ ya. il faut le demander. Gblɔ nɛ be ne tsɔ na ye. Si c'est les armes, Ne les armes, le nyi be aʋawɔnu ya. la connaissance, Nunya ya. la force, Ŋusẽ ya. tout ce dont tu as besoin. Nu yiwo katã ne tsɔ hiã. Dis, Seigneur, j'ai besoin de ceci. Atsɔ gblɔ na Aƒetɔ be mehiã ya. J'ai besoin de ceci. Mehiã ya. Donne-le-moi. Aƒetɔ tsɔe nam. Ne prends pas ce temps à la légère. Megatsɔ yia xɔdzoe o. Étends tes deux mains et réclame. Biɔ Mawu. Dieu va te les donner. Mawu la tsɔ wo na Tu o. recevras quelque chose maintenant. Axɔ nane fifi la. Tu recevras quelque chose maintenant. Axɔ nane tso Mawu gbɔ fifi Tu la. recevras quelque chose maintenant. Axɔ nane tso Mawu gbɔ fifi la. Dieu te visitera. Mawu la va dzi wo kpɔ. Dieu te visitera. Jehova la dzi wo kpɔ. Reçois tout ce dont tu as besoin. Yiwo katã ne hiã koe fifi la. L'intelligence, Koe c'est la sagesse, nunya ya. la délivrance. Katsutsu ya. Tu veux que les liens soient brisés? Be katsutsuwo ne tso. Demande. Kawo ne tso le ye ŋuti. Biɔ. La santé parfaite, Lãmesẽ blibo. demande. Biɔe. C'est de l'argent, Ega la ya. protection, Metakpɔkpɔ tout ya. ce dont tu as besoin Nu yiwo katã ne hiã. pour mieux servir Dieu, Be yeasubɔ Aƒetɔ. demande-le. Biɔ lo. Il te le fera. Ela tsɔ na o. Il te le fera. Ela tsɔe na o. Il te le Ela fera. tsɔ wo na o. Dis, Seigneur, me voici. Gblɔ be Aƒetɔ nye ya. Seigneur, me voici. Aƒetɔ nye ya. Seigneur, me voici. Aƒetɔ nye ya. Il faut prier avec détermination. Do gbe ɖa kple nyametsotso. Prie avec Do détermination. gbe ɖa kple nyametsotso. Prie avec Do détermination. gbe ɖa kple nyametsotso. Et reçois. Ena koe. Et reçois. Koe. Reçois quelque chose. Koe koe. Reçois. Xɔ nane eza ya me. Le Seigneur te touchera. Aƒetɔ la ka Les asi cieux ŋuti o. sont ouverts sur toi. Dziƒo nu ʋu ɖe ŋuti o. Comme tu t'es repenti, Yi ke ne trɔ dzi me. il te donnera ce que tu demanderas. Ela awɔ nu yi ne bia na o. Il te donnera ce que tu lui Ela tsɔ nu yi demandes. ne bia na o. Il te donnera ce que tu lui Ela demandes. tsɔ nu yi ne bia na o. Reçois Koe. la satisfaction. Dzidze dzidzeme. Reçois la clé. Xɔ saflia. Reçois une clé. Xɔ saflia ɖe. Reçois Xɔ saflia. le mal qui est sur toi, ce mal va disparaître. A a gbegblẽ le dziwɔ la dzo. Le joug qui pèse sur toi sera brisé. Kɔkuti le agbewo dzi la dzo. Et le Seigneur répandra sa bénédiction sur toi. Aƒetɔ la kɔ be yayra ɖe agbewo dzi. Prie maintenant. Do gbe ɖa. Prie maintenant. Do gbe ɖa. La montagne qui est devant toi s'écroule déjà. Eto le ŋgɔ na to agbawo. Il y a une grande montagne devant toi. To gã ɖe le ŋgɔ na o. Elle tombe. Ele gbã. Elle tombe. Edze anyi vɔ. Elle cède le passage Ena amewo nava yi. à cause de ta décision. Le nyametsotsowo ta. Il y a toujours une vallée devant toi. Emɔxenu ɖe le ŋgɔ na o. La vallée là est comblée ce soir. Eye mɔxenu ma ɖe dzo. La vallée là est comblée comme tu demandes. Ege vɔ yi ke le le biabia ma. Il y a un homme fort dans ta vie. Ŋutsu kako ɖe ma le agbewo me. Comme tu as pris la décision, Eye ne tso nyamea. il est tombé. Ŋutsu kako ma dze Il anyi. ne va plus se lever. Magba tsi te gbe ɖe gbe ɖe L'homme o. fort là est tombé. Meka mekako ma dze anyi. L'homme fort est tombé. Ŋutsu ma dze anyi. Et tu ne vas plus se lever. Magba fo gbe ɖe Tu o. ne vas plus se lever. Magba fo. Il ne va plus se lever. Magba fo gbe ɖe o lo. C'est fini et c'est fini. Evɔ ne ya ma. C'est fini et c'est fini. Evɔ ne. L'homme fort est tombé. Mekakoa gã. L'homme fort est tombé. Edze anyi lo. L'homme fort est tombé. Mekakoa dze anyi. Il est un homme fort. Edze anyi. Il tombe. Edze anyi ma. Il est tombé. Edze anyi. Il est tombé. Edze anyi. Il est tombé. Edze anyi la. Il est tombé. Edze anyi la. Il est tombé maintenant même. Fifia dze anyi. Maintenant même. Fifia dze anyi. L'homme fort qui te dérangeait. Edze anyi la. Il est tombé. Mekako ma dze Il ne anyi. peut plus se relever. Yi ke le do nuƒo ɖo edze anyi. Le fardeau qui est sur ton cou. Agba kete ɖe dziwò ma. Le fardeau qui est sur ton épaule Agba ke le abɔta na wa. est tombé. Edze anyi lo. Et le joug brisé. Eye kɔkutiwo gbã. Et le joug brisé. Kɔkutiwo gbã. Tes requêtes sont exaucées. Ɖo ŋuti va na gbedodoɖawo. Tes doléances sont exaucées. Ɖo ŋuti va na Tes gbedodoɖawo. doléances sont exaucées. Biabiawo kpɔ ɖo ŋuti. Tu as la percée devant toi. Dzidzɔ le Tu as la mewò azɔ. percée devant toi. Ye gbagba to me La ke ɖe mewò. victoire dans ton âme. Dziɖuɖu le luʋɔwo me. La paix dans ton cœur. Ŋutifafa va dziwo me. La paix dans ton âme. Ŋutifafa va luʋɔwo me. Il n'y a plus de trouble. Tsakatsaka magba na Il anyi n'y o. a plus de confusion. Tsakatsaka magba na anyi o. Plus de maladie. Dɔléle magba na anyi o. Plus de douleur. Vevesese magba na anyi o. Plus de trouble mental. Tsakatsaka le susu magba na anyi o. Plus de maux de ventre. Dɔmeɖuame magba na Plus anyi de o. tension. Tension magba na anyi Plus o. d'épilepsie. Kplibɔ kplibɔ Plus d'oppression. magba na anyi o. Tes liens sont brisés. Bablawo tso. Tes liens sont brisés. Bablawo tso. Le fardeau de dette est enlevé. Agba yi ke te ɖe dziwò dzo. Le joug du serpent est brisé. Eda be kɔkuti ma Le gbã. joug de célibat est brisé. Aye tretinono Tu be gbɔgbɔ ma n'entreras pas tso. dans l'année dans l'état célibataire. Magage ɖe ƒe ya me kple Tu n'entreras pas dans l'année étant toujours stérile. Anyi konu age ɖe ƒe ma gba va me o. Tu n'entreras pas dans l'année étant chômeur. Maganyi dɔ ma kpɔtɔ age ɖe ƒea me Dieu o. met fin à tout cela cette nuit. Mawu na nuwo kpata tɔ te zã ya me. Recevez. Hoe. Reçois la joie. Xɔ dzidzɔ. Reçois la paix. Xɔ ŋutifafa. Reçois Hoe. un cœur nouveau. Dzi yeye. Reçois la guérison. Xɔ dɔyɔyɔ. Reçois la santé. Xɔ lãmesẽ. Reçois un meilleur emploi. Xɔ dɔ nyuie. Reçois un meilleur mari. Xɔ srɔ̃ nyuie. Reçois une meilleure femme. Xɔ srɔ̃nyɔnu nyuie. Reçois la promotion au service. Xɔ dodoɖedzi le dɔ me. Reçois la longévité. Xɔ agbedzidzi. Reçois Hoe. les clés de ta vie. Agbewo be safia hoe. Les clés de la vie. Agbe be safia. Recevez l'autorité. Xɔ atsɛkpakpa. Reçois Hoe. tes enfants miracles. Nukunuviawo. Recevez Hoe. votre gloire qui est perdue. Recevez-la. Ŋutikɔkɔe bu na wa hoe. Tout ce que l'ennemi a volé, Yiwo katã futɔ fila fi il o. le vomit ce soir. Ela tro zã ya me. Au nom de Jésus, nous avons Le prié. Yesu be ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Menye dziɖula, oh, menye dziɖula. Kafuna ma Anticipé. Dziɖuɖu. Asikpe mele di o lo. Asikpe. Dziɖula wa. Funa ma ame si na mi dziɖuɖu. Dziɖuɖu. Mienye dziɖulawo. Reçois, reçois Mienye dzi- ta Wɛ, wɛ. victoire. Xɔ dziɖuɖu wa. Le dɔlélewo dzi. Asikpea ni di nyuie ɖe. Tapez fort les mains. Le gbɔgbɔvɔwo dzi. Hey. Dziɖulawo. Mienye Ole ƒo dzi- etome na abosam. Tu es en train Ole de ƒo tome na abosam. Frapper, frapper les joues de Satan. Le xaxawo dzi. Mienye dziɖulawo. Mienye dziɖu. O kafuna ma. Ame si na mi dziɖuɖu. Le etowo dzi. Mienye dziɖulawo. Ee, mienye dziɖulawo. Kafuna ma. Ame si na mi dziɖuɖu. Le fukpekpewo dzi. Yes. Mienye dziɖulawo. Mienye dziɖu. Oui. Kafuna ma. Dziɖulawo nye la. Ame si na mi dziɖuɖu. Dziɖuɖu. Awo. Dziɖulawo. Dziɖulawo nye la. Mienye Asikpea ni di dziɖu. la. Kafuna ma. Evɔ la. Ame si na mi dziɖuɖu. Fuɖuɖu. Efutɔa edzo. Les Dɔlélewo ennemis dzo. sont partis. Les maladies Ojo. sont parties. Fukpekpe dzo. Les souffrances sont parties. Dziɖuɖu. Tamebubuwo dzo. Les obstacles sont partis. Avifafa dzo. Les pleurs sont partis. Vɔvɔ̃ dzo. La peur a quitté. Dziɖuɖu. Hein? Kotsitsia dzo la. La stérilité a quitté. Esrɔ̃ trenɔnɔa edzo la. Le célibat a quitté. Awo. Avifafa magba o magba kpɔe o. Les pleurs, tu le chercheras, tu ne la trouveras Efɛɖuɖua pas. o magba kpɔe o. Les chaînes se brisent. Kɔsɔkɔsɔwo le tso. Les chaînes se brisent. Kɔsɔkɔsɔwo le tso. Les chaînes se brisent. Kɔsɔkɔsɔwo le tso. Yes. C'est ça. La maladie n'a plus sa place là-bas. Dɔléle megaɖo tenɔƒe le agbewo me o. C'est fini. Ekpae ma. Ce serpent ne peut plus te contrôler. Edama magba wɔ dɔ ɖe agbewo dzi o. Tu es sorti de la malédiction générationnelle. Edogo le fiƒode dzidzimetɔ ma Plus si me. fort. Dzigasese. Tu sors du milieu d'eux. Edogo ɖa le wo dome. Tes enfants sortent. Eviwo dogo ɖa le wo Ton mari dome. sort. Srɔ̃ ŋutsu dogo le wo Ta femme dome. sort. Srɔ̃ nyɔnu dogo le wo dome. Tes parents sortent. Dzilawo dogo le wo dome. Je vois ta gloire restaurée. Mekpɔ ŋutikɔkɔwo tɔ ɖɔwo ɖo na o. Yes. Ɛ. Plus fort. Dzigasese. Ce chant t'accompagnera dans l'an 2025. Dziɖuɖu ma kplɔ yi ƒe gbɔna me. Ce chant va t'accompagner. Hadzidzi ma la kplɔ wa yi ƒe 2025 Tout le me. monde, tout le monde. Ame sia ame. Les techniciens, les surveillants, les Hadzilawo. guerriers, Me tout le sia ame. monde. Me sia ame ne dzi ha. Dziɖuɖu. Yes. Ame sia ame. Le groupe des vainqueurs. Dziɖulawo ƒe hatsotso. Le groupe des vainqueurs. Dziɖulawo ƒe hatsotso. Plus fort. Dzi ha sesĩe. La rencontre divine vainqueur. Dziƒo ƒe gododoa me ƒe hatsotsoa wonye dziɖulawo. Toute l'église Hamea vainqueur. kpata zu dziɖula. Plus fort. Dzi ha sesĩe. Le ciel est en train de faire quelque chose. Dziƒo le nane wɔm le agbewo me zã ya me. Encore. Dziɖulawo miezu dziɖu. Cette maladie n'a plus sa place là-bas. Dɔléle megakpɔ nɔƒe o lo. Ce joug n'a plus sa place là-bas. Kɔkuti magakpɔ nɔƒe le agbewo me o. L'insomnie n'a plus sa place là-bas. Adzetɔ megakpɔ nɔƒe le agbewo me o. L'insomnie. Alɔmadɔ. La tension là n'a plus sa place. Du ʋu sugbɔ na me megakpɔ nɔƒe o. Dziɖuɖu. Oh Seigneur. Ame si na mi dziɖuɖu. Dziɖuɖu. Le flambeau de la victoire. Kɔ dziɖuɖua. Le drapeau de la victoire. Dziɖuɖu ƒe aflaga. Dziɖulawo kafu na ma ame si na mi dziɖuɖu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Que votre Amen atteigne 2025. Miabe amen nege ɖe ƒe yeyea me. Que ton Amen franchisse la barrière, la frontière 2024-2025. Amenua ne fla ƒe xoxo adze ƒe yeyea me. Que ton Amen chasse toutes les œuvres du diable dans ton corps. Amenua ne nya gbɔgbɔ vɔ̃wo be nuwɔna ɖe kpekpe le wò lãme. Que ton Amen chasse tous les mauvais esprits dans ton corps. Amena ne nya gbɔgbɔwo katã be dɔwɔna le agbewo me. Que ton Amen, Amen apporte toutes les bénédictions de Dieu sur ta vie. Amenua ne he Mawu be yayrawo kpata va agbewo dzi. Encore. Gblɔe ke. Les bénédictions d'Abraham encore. Abraham ƒe yayra ne va dziwò. Les bénédictions de Joseph encore. Yosef ƒe yayra ne va dziwò. Les bénédictions d'Isaac encore. Isaac ƒe yayra ne va dziwò. L'accomplissement des promesses encore. Ŋugbedodo me vava ne va agbewo me. La vie abondante encore. Agbe le agbɔsɔsɔ me. La couronne de joie encore. Dzidzɔ be fiakukua ne ga La va dziwò. Couronne de vie encore. Agbe fiakuku ne va dziwò. La couronne incorruptible encore. Fiakuku magblẽmagblẽ ne va dziwò. La couronne des vainqueurs encore. Dziɖulawo be fiakukua ne va agbewo dzi. C'est fait au nom de Jésus. Eva me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Les chaînes sont tombées. Kɔzɔkɔzɔwoe ma ge. Les maladies sont parties. Dɔlélewoe dzo. Les jougs sont brisés. Kɔkutiwo gbã. Les portes sont ouvertes pour la gloire de Dieu. Agbowo ʋu na Mawu ƒe yayra. Tu es témoignage. Ɖaseɖiɖi. Tu es un témoignage. Ɖaseɖiɖie wò ŋutɔe nènye Tu loo. Es un témoignage. Ɖaseɖiɖie nènye. Tous vos ennemis sont sous vos pieds. Miaƒe futɔwo le miaƒe afɔ gɔme. Tous vos problèmes sont sous vos pieds. Miaƒe kakawo le miaƒe afɔ gɔme. Vous n'allez plus pleurer. Mi magafa avi o loo. 2025, vous n'allez plus pleurer. Ƒe yi gbɔna wò magafa avi o loo. Vous allez bien servir Dieu Wòle asubɔ Mawu dans vos districts, le miaƒe nutowo me. Dans vos groupes, Le miaƒe nuto vovovowo me. Partout où vous irez. Fi ɖe kpekpe miayi. Vous serez un instrument puissant Mianye nudɔwɔnu sesẽ. Dans la main de Dieu. Le Yehowa si me. Dans la main de Dieu. Le Yehowa si me. Lorsque la trompette sonnera, Ne kpẽ ɖi ɖe. Nous serons au ciel Míayi dziƒo. Pour recevoir des récompenses auprès du Míaxɔ Seigneur. fetutu Aƒetɔ la gbɔ. Soulevez les deux mains. Kɔ asi eveawo dzi. Si tu as mal quelque part, Ɛ dɔ le ele dɔ le afi ɖe. Tu peux imposer la main Da là. alɔ ɖe fi ma. Père, Fofo. Merci. Akpe. Merci. Akpe. Oh, tu es un bon Dieu. Mawu vavãe nènye. Regarde des merveilles choses que tu as accomplies encore dans nos Kpɔ vies. Nu gã yiwo nègawɔ le míaƒe agbewo me ɖa. L'édition décembre 2024. Eyae nye ƒe nuwuwua ƒe. Ɖoɖo kpɔtɛkpɔtɛa. Tu es venu couronner l'année pour nous Eva ɖo couronne na míabe ƒea avec la couronne de repos, kple gbɔɖeme ƒe fiakuku, la couronne de paix, ŋutifafa fiakuku, la couronne de joie, dzidzɔ ƒe fiakuku, la couronne de justice, dzɔdzɔenyenye ƒe fiakuku, la couronne des vainqueurs. Dziɖulawo ƒe fiakuku. Reçois tous nos remerciements au nom Xɔ de míaƒe Jésus. dzimekpedadawo le Yesu be ŋkɔme. Seigneur, ce soir, Aƒetɔ wòtrɔ ya, les malades sont guéris. Dɔnɔwo kpɔ dɔyɔyɔ. Ceux qui ont les troubles mentaux sont guéris Mais au nom de Jésus. Mewo tagbɔ gbegblẽ be dɔ le wo dziawo kpɔ hayahaya le Yesu be ŋkɔme. Les maladies qui ne se guérissent jamais, Dɔléle yiwo mevona gbeɖegbeɖe o. qui sont appelées maladies incurables. Be dɔmadamadawo yɔnɛ. Ce soir, Wòtrɔ ya. moi je viens contre vous. Meva tsitre mia ŋuti. Ces corps appartiennent au Seigneur. Ŋutilã yewo zu Aƒetɔa tɔ. Et si quelqu'un ou quelque chose veut détruire ce corps, Ene nane be yeagblẽ ŋutilã ya, le Seigneur le détruira. Aƒetɔ la gblẽ dome. Cancer soit détruit au nom de Jésus. Cancerwo ne gblẽ dome. Hépatite B soit détruit au nom de Jésus. Hépatite dome gblẽ. Gros cœur soit détruit au nom de Jésus. Dzikpekpe dome gblẽ. Diabète soit détruit au nom de Jésus. Diabète dome gblẽ. Arthrose soit détruite au nom de Jésus. Tsaƒetsaƒe vame dome gblẽ le Yesu ƒe Sinusite ŋkɔme. soit détruit au nom de Jésus. Ʋeʋẽ le tagome, abi le tagome. Douleur Dome dans la gblẽ. colonne vertébrale soit détruite au nom de Jésus. Dzimeƒu ƒe dɔléle dome gblẽ zã ya me. Glaucome soit détruit au nom de Jésus. Esi le ŋku dzi dome gblẽ zã ya me. Paralysie soit détruite au nom de Kplibɔ Jésus. dome gblẽ zã ya me. Ulcère soit détruit au nom de Jésus. Abinɔdɔme kpɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Toute maladie Dɔléle ƒomevi ɖe dans sia les ɖe os, dans les os, le eƒuɔ me. émacie soit détruite au nom de Jésus. Nuɖui le ƒu me. Maladie Wogblẽ dome dɔléle dans la chair le ŋutilã me. ou sur la peau Le soit agbaze me. détruite au nom de Jésus. Kpɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Maladie dans la poitrine Le akɔta. soit détruite au nom de Jésus. Kpɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Le reflux dans la gorge Agbɔnɔdɔme. soit détruite au nom de Jésus. Dome gblẽ le Yesu ƒe ŋkɔme. Le gaz dans ton ventre, le gaz, sort au nom de Jésus. Ʋeʋẽ le ƒodɔme. Dɔkɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Maladie dans les ongles, Dɔléle le fotuwo me. dans la paume de main, Le alɔme. les démangeaisons de la peau Agbazeme soient dɔ. détruites au nom de Jésus. Kpɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔme. Les enflements Nutetewo. soient détruites au nom de Dɔyɔyɔ le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Toute maladie, Dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe. connue ou inconnue, Nyanyawo manyamanya. à partir de ce soir, Tso wòtrɔ ya dzi. c'est votre fin. C'est votre fin. C'est votre fin. Épilepsie, c'est ta fin. Sois détruite au nom de Jésus. Et ta main, guéris-les instantanément. Guéris-les instantanément. Guéris-les instantanément. Libère-les au nom de Jésus. Joug au cou, soit brisé au nom de Jésus. Fardeau sur l'épaule. Fardeau de dette. Soit ôté au nom de Jésus. Fardeau de célibat. Soit ôté au nom de Jésus. Fardeau de stérilité. Soit ôté au nom de Jésus. Recevez les enfants miracles. Recevez vos maris et vos femmes. Recevez des meilleurs emplois. Au nom de Jésus. Recevez les bénédictions de tout genre. Soyez bénis. Soyez arrosés de bénédictions. Soyez mouillés de bénédictions. Soyez mouillés de bénédictions. Les choses mortes en vous revivent. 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 Au nom de Jésus. La vie dans toute l'église. La vie dans les ouvriers, Agbe ne ge la ɖe vie dans dɔwɔlawo les me. leaders, Le kplɔlawo me. la vie dans les cellules, Aƒemebɔbɔwo me. la vie dans les foyers, Le ƒomewo me. la vie dans les groupes, Le nutowo me la ƒoƒowo vie me. dans les régions, Le nutome titina la nutowo me. vie abondante au nom de Agbe le Jésus. agbɔsɔsɔ me le Yesu be ŋkɔ me. À partir de ce soir, Tso wò trɔ ya dzia. Seigneur, Aƒetɔ, nous proclamons míeɖe gbeƒã la victoire dans l'année 2025. Dziɖuɖu le ƒe yi gbɔna me. Nous proclamons Míeɖe gbeƒã le succès. Nudzedziname. Nous proclamons Míeɖe gbeƒã le triomphe, dziɖuɖu. La vie abondante, Agbe le agbɔsɔsɔ me. La moisson des derniers temps abondante. Nu nuŋeŋe mamlɛawo le Dans agbɔsɔsɔ l'année me. 2025, au nom de Jésus, Le ƒe yi gbɔ ƒe yi gbɔna me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Pas de malheur, Dzɔgbevɔ̃e ma ƒo pas gobi o de mort prématurée, Eku kpata ma dzɔ o. Pas d'accident. Dzɔgbevɔ̃e fɔku ma va o. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Année 2025, année de percée. Ƒe 2025 gbagbatɔ me be ƒe. Année de préparation pour le retour de Christ. Dzadzraɖo na Kristo ƒe vava ƒe Année de wònye. gain des âmes. Luʋɔ ɖeɖe ƒe wònye. Année de service du Seigneur. Dɔtsɔtsɔ na Aƒetɔ be ƒe wònye. Année de moisson. Nukuŋeŋe be ƒe. Nous moissonnerons. Míaŋe nukuwo. Comme nous travaillerons pour le Seigneur, Míagbugbɔ awɔ dɔ na nous Aƒetɔa. allons moissonner. Míaɖe luʋɔwo. Qu'une surprise soit attachée à toi ce soir. Nuwawula ɖe, Qu'un nukpata ɖe na. miracle soit attaché à toi ce soir. Nukunu ɖe ta ɖe ŋutiwò zã ya me. Qu'un témoignage soit attaché à toi ce Nukunu soir. ɖe ɖaseɖi ne ta ɖe ŋutiwò Que zã ya la me. gloire de Dieu soit attachée à toi ce Mawu be soir. ŋutikɔkɔe ne ta ɖe ŋutiwò zã ya me. Te localise Ne di wò kpɔ. Et te rend différent. Eye nana nato vo. Différent. Nato vo. Différent. Ato vo. Je mettrai la différence Be mana vovo. Entre ceux qui me servent et ceux Nava qui ne amewo me servent pas. subɔnam. Que cela soit ta portion au nom de Jésus. Nenyi tɔ gome le Yesu be ŋkɔ me. Papa, bénis le groupe de Jérusalem. Aƒetɔ yra Yerusalem Bénis le toa. Pasteur. Yra pastora. Et bénis ses collaborateurs. Kple eƒe hadɔwɔlawo. Et que, Seigneur, le programme qui a eu lieu ici dans ce groupe, Ɖoɖo yi ke va na ame le ta nutoa nous mea. Prions qu'un réveil sans précédent soit déclenché dans ce groupe au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa be nyɔnyɔ gã aɖe ne dzɔ le nuto ƒoƒu ya me le Yesu ƒe ŋkɔ Et que me. Tu bénisses tous les membres de ce groupe. Na yra hamevi ɖe sia Que tu ɖe. Les élèves. Na do wo ɖe dzi. Fais quelque chose de palpable. Wɔ nu gã ɖe le woƒe Afin agbewo me. Qu'ils sachent que, Seigneur, suite à ce programme, tu les as visités. Le ɖoɖo ya me be ɖe va dzi wo kpɔ. Ils ont accueilli le programme. Eye woxɔ Ils ont ɖoɖoa. Accueilli l'arche de Dieu. Woxɔ Mawu be nubablaɖaka. Ils doivent être bénis. Yayra ɖe va wo dzi Le kpoe. Pasteur et sa famille doivent être Pastor bénis. kple ƒomea ne kpɔ Ses yayra. Collaborateurs doivent être Adɔwɔlawo ne bénis. kpɔ yayra. Que tout le monde soit béni au nom de Ame ne kpɔ yayra le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Ceux qui ont servi au cours de ce programme, Ame yiwo tsɔ dɔ le la ɖoɖo ya me. Chorale, le groupe musical, Ame yiwo kpɔna nɔ mɔƒoƒe les nyawo gbɔ. Techniciens, les Dodo surveillants, dodonumɔlawo. Tous ceux qui ont participé Hadilawo. D'une manière ou d'une autre. Ame yiwo kpɔ gome le go vi ɖe kpekpe. Bénis-les au centuple au nom de Mawu Jésus. yra wo le agbɔsɔsɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Vous ne manquerez de rien. Ma naneke ma ƒe Vous dodo. Ne manquerez de rien. Naneke ma ƒe te Vous do. Ne manquerez de rien. Naneke ma ƒe te do. Vous ne manquerez de Naneke ma rien. ƒe te do. Seigneur, confirme le miracle, la bénédiction au nom de Jésus. Ɖo kpe yayrawo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Seigneur, nous voulons te dire merci. Aƒetɔ mi di mia da kpe na Bénis wo. Toute l'église en général. Yra hamea kekem. Bénis la nation. Yra dukɔa. Confirme le miracle. Confirme les Ɖo témoignages. kpe nukunuawo Au dzi. Nom de Jésus, nous avons prié. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Un plus grand Amen. Amen. Gã ɖe. Un plus grand Amen. Amen. Gã ɖe. Tapez dans les mains pour le Seigneur. Ƒo asikpe na Aƒetɔ Yesu. Je veux recevoir quatre témoignages avant d'aller. Maxɔ ɖaseɖiɖi ame ene hafi madzo. Tapez dans les mains, tapez dans les mains, tapez Asikpe dans les mains. asikpe asikpe. Et sortez en même temps. Na dogo dogo Je veux va. Recevoir quatre témoignages. Ɖaseɖiɖi ame ene. Quatre, quatre, quatre. Amen, amen, Tapez, amen. Tapez, tapez. Plus Asikpe, fort, asikpe, plus fort, asikpe. Plus fort. Asikpe. Amen. Amen. Vous avez les témoignages, quatre personnes que je veux lever la main. Ame ame ene dzi mele awo ne kɔ asi dzi. Depuis le début de l'année jusqu'à présent, oui, une Tso personne. ƒea ƒe nuwu ka da asi Oui. na wo le be nu ko Mawu wɔ na woa. Une Zɔva personne. zɔva zɔva. Oui, Ame deux ɖeka. Personnes. Ame ɖeka ame eve. Oui, troisième personne. Ame etɔ̃ ɖe. Troisième personne. Ame etɔ̃lia Venez, ɖe. venez, venez devant en même Mizɔ temps. va ŋgɔ, mizɔ On va va ŋgɔ. racheter le temps. Mina míawɔ Il kabakaba. reste deux. Je ne veux pas beaucoup de personnes. Nyemedze ame sugbɔ o. Oui, deux, deux. Ame eve. Pour s'ajouter. Ame eve ne kpee. Ah, c'est trois ça. Ah, oui, quatrième personne maintenant. Je vais recevoir la quatrième avant que je ne quitte ici. Ame enelia ma Quatrième xɔe hafi personne. madzo. Ame enelia ma xɔe hafi madzo. Je vais enlever les lunettes pour mieux voir. Oui, quatrième personne. Ame enelia netsi te. Oui, chorale. Il n'en a pas derrière. Hadzitɔwo dome meli Oui, oa. mon frère, viens là. Eh, gloire à Dieu. Ok. Donc, je vous donne 3 minutes. Mana mi dzi tɔtɔtɔ. Donnez l'opportunité à Ana notre ŋkɔ sœur. o. Fi ne tso. Ah, il y a une sœur aussi là-bas. Ok, viens. Viens. Alléluia. S'il vous plaît. Ŋgbanyi mi dzi ame etɔ̃ ame eve. Alléluia. Tafla tsɛ. Ŋgbanyi mi dzi ame etɔ̃ ame eve. Mi dzi Da ve. akpe na Mawu Mi dzi ve. gbogbo ɖe elabena wòtrɔ ya medzra ɖo hã nso agbe dziɖekpota fie post ya be dzi agbe dziɖekpota ya be dziɖekpota ŋgbana be ŋbe wòtrɔ ya Mi dzi ve. dzro ma va do gbe ɖa kpɔtɔea mi zɔ gbɔna mi va ɖo post ya afɔku gã ɖe dzɔ edzi be pɔn katã ge gbã amewo kekeŋ le afi ma. Fifia emɔ ke míato ava ɖo échangeur ava fia emɔ mele o. Womate kpɔ ʋu tsɔ, womate kpɔ mɔ tsɔ. Ŋgbɔnɔ kakakakaka ŋu va ɖo po échangeur a mbe ao chauffeur ne xɔ ega ne matrɔ. Enua to nam be akɔ ame ɖewo to conseiller be madze agba ne ŋva ŋtsã va so vi ɖe ɖo tsã Mawu la wɔ nu ɖe nam. Ŋgbatɔ xɔm sia zi ɖeka ye mzɔ wosɔ ehun via kɔkɔ kakaka va ɖi ɖe fia. Ke ŋva ɖe enu ko kekekeke ŋu xɔa ɖe eƒo nuwo ta mbe egbã nuwo keke afɔku tsi akpa ɖeka megbenyitsitsiwo tsi akpa ɖeka abosam be nuɖoɖo kekewo tsi akpa le Yesu be ŋkɔ me be mado akpe ne Mawu. Kafukafu na Mawu. Kafukafu na Yesu. Ŋdzi be mada akpe na Mawu trɔ ya. Ŋkɔ nye nyi Sɔra Blavi. Ŋsubɔna le Aveta be hamea me. Esigbe egbe ŋkeke etɔ̃a ye kpɔ mele kpɔ ali som. O ne be mabɔbɔa o ɖe matsɔ nua do va mele wɔ leke yɔ enya ke ma nyisɔ ku ɖe agbea ŋva nɔ ya zikpuia dzi o ɖe ɖeke kpo mele wɔ ya ɖeke kpo mele wɔ ya alia som veve ɖe ŋutɔ vɔa tsã dze agbagba kaka ŋva vɔ wotrɔ mea nye ŋgba te va vɔ ɖo ŋuse le xeka me esɔ tsã nye ŋgba te vɔ vɔa mele do gbe ɖa ɖe dzi mele do gbe ɖa ɖe dzi keŋ ŋsi te le axɔme ma va ele wɔm vɔ keŋ va ɖo aƒe kpa mea meŋlɔ be enu ɖe le wɔm eye wobe ma míaɖi aɖase ga eve mea evinye be mamavi nye be dɔlélea eva ɖase kpom ɖi fifi dzia ke mi gba do gbe ɖa mi kpa le yɔ aɖase ɖe gbɔgbɔ trɔ be ali so Mawu yɔ dɔ nɔ wa woŋlɔ be ya nye dzi be mada akpe na Mawu ela nɔ ɖe mi le xaxawo katã me nenema le Yesu be ŋkɔ megba wu nene tsa Mawu la ɖe mi amen. Gloire à Dieu. Praise the Lord. Mawu ne yra mía dometɔ ɖe sia ɖe wòtrɔ ya le Yesu me ŋkɔ me. Woyɔnam be Cephas, mesubɔna le teƒe ya. Míanɔ ɖe va gblɔ afɔku ɖe menya fifi. Matsɔ ŋutikɔkɔe na Aƒetɔ la elabena nyemetsi afɔku ma me o. Yesu ɖem le eme. Eya kpɔtɔ agbatɔ aɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe. Amen. Mele nɔ dzitsitsi me be meava programme le wòtrɔ ya parce que míekpa mi dzi fi ya be maƒu du ne mayi dzigbea ne magatsi ŋgɔ mava kaba. Vɔa enua nɔnɔmewo va le yi ɖe ɖe kaka. Nye va le santi le ɖokui me nyuie ɖe o vɔa be ah madzo dzi ne va so de ƒodoa me gbɔe. Fifia ah mle dzi nua me dzi sa nye ŋkpɔ nuɖuɖu ɖe kpe o lo. Ebe ma continue nenema kpo. Fifia mle yi. Mle yia ah haɖeka tɔa ŋkpɔ be ŋkɔnyea enua le mo ele mo ele mo mbe o nu ke le dziɔ kpɔ ame dzo le frɛ ne mɔnya emu dzo nɔ te mbe miadɔ miatɔ miakpɔ agbetɔ ku ale gbegbe eye meka ɖe edzi bena nye ɖeka ŋutinyea Yesu eɖe ame geɖewo tsã le eme. Eye medzi be mada akpe na Aƒetɔ bena ewɔ nu gã aɖe nam parce que metrɔtrɔ gbɔna eha kee míatɔa ɖo ɖa fifia be míwu dziɖula me ava ɖo kpamɔnua eha wae Yesu tsɔ na be evinye ŋutɔ me ɖo trɔ le mɔa dzi be ame ke yɔ ebe newu dziɖula ta mía dometɔ ɖe sia ɖe awu dziɖula le Yesu me kɔme. Amen, amen. Je suis le frère Daniel. J'adore à l'église du campus. Et je voulais vraiment rendre grâce à Dieu parce que Dieu est bon pour moi. Dieu est bon pour mon foyer. Et durant toute l'année, il a veillé sur nous. Il nous a protégés. Il a fait d'énormes combats. Les nuits, durant les combats, Dieu a permis que nous vivons et que personne ne tombe au milieu de nous. Je veux vraiment le remercier pour ses hauts faits dans notre vie. C'est cette semaine que ma fille était un peu souffrante, elle souffrait de la... Il y avait la chaleur constante, la température s'élevait. Donc en fait, ça faisait déjà une semaine. Donc cette semaine, ça doit faire 2 semaines. Donc on a appelé le pédiatre, on est allé à l'hôpital. Le jour où on est allé à l'hôpital, on n'avait pas trouvé le carnet d'INAM. Donc ma femme était allée et elle est de retour. Elle dit que bon, comme on n'a pas trouvé le carnet d'INAM, les docteurs disent qu'ils ne peuvent pas juste écrire ça comme ça. Donc elle est revenue. Et étrangement, quand j'étais revenu, je cherchais le carnet. J'ai retrouvé le carnet quand j'étais revenu à la maison. Mais cette même soirée, tout s'est dissipé. Jusqu'à présent, la chaleur a totalement disparu. Le lendemain, on est allé, on a fait l'analyse, on n'a rien trouvé. Et je veux vraiment le bénir parce que peu importe ce que l'ennemi planifie, tel il a échoué, il échouera encore. Amen. Gloire à Dieu. Kafukafu ne Mawu. Dzi ma da akpe na Mawu ɖe gã kekeŋke be wɔnam le ƒea me. Ɖeka kpo magblɔ. Ŋɖe dam dom ye nye mele se gɔme kaka va ɖo egbo. Enye Mawu be nuteƒe wɔwɔ. Ɖo ɖe be ƒea mea ŋkpɔ afɔku gbogbo ɖe eye eɖewo la ke dzɔ ɖe nye ŋutɔ dzinye. Nye ŋnya ɖe ke Mawu wɔ kaka be ɖem to le mo vɔa akpe nɛ. Enye ŋɖe ke ewum ta be mada akpe nɛ. Amen.